Ladies and gentlemen and everyone else, it is our divine privilege. ถึงเวลาแล้วครับทุกคนครับถึงเวลาแล้วครับดับมาแล้วครับโอ้โหแบนแจ็คอย่างที่เราคำนวณมาแบนแจ็คแล้วอะไรอีกนะแบนแจ็คใครสาแชทเฮ้ยนี่ดับที่พี่ทำ Excel นี่มันตรงเลยเนี่ยเกินไหมปะเกินไหมปะเฮ้ยมันแม่นเกินว่ะใครสาของเอลโหดมากแล้วคาริสตาคาริสตาแบนวายอย่างที่พี่บอกแบนวายถ้าอยู่ฝั่งบลูฝั่งเลดโอ้แบนวาลัสปล่อยแอชอย่างนี้มีแอชกับโบโยเนอยู่โอ้แบบนี้น่าจะเป็นแอชป่ะแอชมาแล้วนะผมแอชมาแอชแล้วตอนนี้ก็มีเซโจนี่หรอlarge part because of it. Sejuani is another pick that you usually want to pick with the Yone, so T1 may be looking หรือว่าจะเป็นซาย่าเลย for Gumayushi now that depending on what the direction they go in the jungle เรนาต้านาของซุส when we think about prevalent top lane picks Nara is not only one of Zeus's all-time โอ้เสียดายนะอยากให้เป็นโอลาฟมากเลย just a relatively safe blind especially with the Jack mid or whether they want to มีซาย่าAnd the AP that you bring up here, definitely something that T1 have to be thinking about. Caitlyn AD with the Sedge that we were talking about, or เซจูนี่เอาป่าโอเคไม่เลือก AD ก่อนเอาป่าก่อนดูซัพพอร์ตหรอมั้งเคนเน่นหรอสโมเดอร์สโมเดอร์ไม่ได้แบนนี่หว่าลืมเราลืมสโมเดอร์ไม่ได้ยังไงอ่ะโอเคThe fake out here. He's just flashing some of his great champions right now. ไซรัสของไนท์โหดมากเดี๋ยวพี่ว่าอย่างนี้ว่าแชทเดี๋ยวพี่จะปิดโดเนทซับทุกอย่างเอาไว้เปิดตอนพักดีกว่าไหมพี่ปิดทุกอย่างก่อนนะปิดโดเนทกับซับทุกอย่างก่อนเดี๋ยวเราจะเปิดตอนที่มันพักแล้วจบเกมเนี่ยค่อยเปิดจะได้ไม่รบกวนคนอื่นเนาะรอบชิงแบน AD ไป double protection bans. They actually do the Renata themselves. Such a great pairing. With Carrier having, it's a very good pairing with the Ashes, you say, but Carrier has been น่าจะเป็นไปปะ aficionado so far. Well, it's the one really bringing. ทำไมเรนาต้าจะเป็นไปปะ It's also something that really stuffs. บาทเหรอมีบาทอยู่ไม่มีวาลัสแล้วก็โอ้ลัมโบมาalongside that something like the Rumble that has had a little bit but still very impactful in the ตอน top นี้ lane มี struggles เค a ส little bit when you get into lane swap situations เคส perhaps T1 will be จิน thinking about that now Now the big question comes, what is T1 prepared in the bot Kate side? Jinsaya. We're looking for a little bit more AP damage. They want to diversify that damage portfolio. Support มี So what direction are they thinking about? ลีโอน่า available ไป to them. They're also thinking about so much CC here on the side of BLG. They do throw down the Caitlyn once again for Guma. Alright, Carrier. This time around, what will be the โอเคลีโอน่าไปบาทลีโอน่าไปบาทอันนี้อาจจะเป็นนอติลุสหรือนอตกับอลิสตา also true but not quite at this อัน tournament นี้ก็อย่างที่บอก Leaving ลี us โอ at the น่า edge of our seats here. ไป Until บา the ท last moment. โอ้ It's going to be the Braum for มีบรอม Carrier. Now, โอเค T1 บรอม fans are going to be skeptical. When we saw Braum brought out in the Jin G series, it didn't really work out for T1. I think that again they are ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ heavily invested on the เคเลียไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ BLG have drafted sorry แต่ตอนนี้มันกัน แอชได้ side lane อู้ threat. BLG are very much เซราฟีน towards the team fight. They're thinking about Seraphine in support. I think it could be great into the Braum Bard, a very similar pickup. A lot of threat around the map. ลืมเรียวตัวที่ออนเล่นเยอะที่สุดเลยเรียวตัวที่ออนเล่นเยอะมาก You need to have really good CC for this Skarner and Rumble in the entire year, and they are ready to meet that challenge. This is what we all asked for. The crown heavy on the heads of T1, not just with their own expectations, but also the expectations of the LCK, of their families. BLG trying to reignite the LPL after they've had 3 years without a world's title. Let's go And it's 5 games of glory, I hope, as we get into game 1 here. Elk and on, looking for Gumayushi. Knight coming in from the side as well. Will land the abscond, abduct. Gumayushi still holding on to that flash down. Gumayushi ตาย Locks him up, he flashes the ignite, sticking! And BLG
BLG strike first. โดนไปก่อนเลย Sneaky move there. Knight on the Silas able to slip over and get behind the red buff to come from the other side. Take down Guma. Take down the Caitlyn that is supposed to have some. แล้วกลับบ้านไปเอาดาบออกมา They get the flash out from Guma, a very valuable spell in the early game. Jun could, with Faker's pressure in the mid lane, it's going to be hard for Knight. แต่ว่าเลนล่างนี่เผลอๆโอเนอร์ต้องหนีนะหนีไปเล่นบนมันได้ priority แล้วก็เลนกลางก็ได้ priority เหมือนกันสกาเนอร์ชิลละปูล่างน่าจะได้ชิวๆเลยรอบนี้คือไม่มีแบบคือใครเพจแพ้แม่งแพ้เลยนะเว้ยเพราะว่าไม่มี TP แล้วอะเฟเกอร์อุ้ยผมกลัวเหลือเกินพี่เพชรสุดโดนแกงข้างบนBLG's able to find it on the top side of the map. เฟเกอร์เทรดแพ้ด้วยแล้วก็แบบเสียคลิปดันเข้าหูแย่แล้วต้องให้โอนเนอร์มารับโอนเนอร์ต้องมารับเวฟแล้วโรเทกันมา BLG ได้เปรียบแบบนี้ก็จะมาเอากลับแน่นอนแต่ว่าทีวันก็ไม่ยอมนะทีวันก็เอากูมาชิมาเหมือนกันแต่เลเวล4เอลก็เวล4มาครับเปิดไปที่เคเลียก่อนเคเลียโดนดันกลับมีแฟดแต่ว่าไม่น่าแฟดหยับสุดๆได้มา1กราฟระหว่างที่เคเลียสละชีวิตไปหยับมากเมื่อไหร่ทีวันนับ1มั้งเนี่ยโอ้แล้วฝั่งบูทีวันนี่คือปกติเป็นฝั่งที่แบบมีเลดเยอะมากๆแล้วเฟเกอร์เหมือนจะโดนแล้วเฟเกอร์ต้องหาลมไหมได้ลมมาโอเนอร์มาช่วยไม่ได้เกิดขึ้นเฟเกอร์คือเลือดไม่เคยเต็มหลอดสักรอบเพราะว่าเทรดตลอดdone here in the mid lane, keeping him there. Of course, they've rotated Knight down to the bottom lane. อยู่ลำบากเหลือเกินเฟเกอร์อาจจะต้องซื้อรองเท้าก่อนป่ะเฟเกอร์ไปขึ้นโบมาก่อนมันเดินหนีไม่ได้ขึ้นรองเท้าแล้วแต่เป็นรองเท้ากระดาบว่ะจะแบบรีบขึ้นลูนคิงมากๆอ่ะแกจะลูนคิงรัวๆเลยเงินตามตอนนี้ทีวันเงินตามอยู่1,000ละต้องรอนะรอทีวันต้องรอ power spike จากโยเนที่เป็นลูนคิงเคทลินก็ฟาร์มเรื่อยๆอยู่วันนี้ BLG ดูเล่นแบบเนียนจริงแต่ทีวันก็เป็นฮีโร่แบบเลดด้วยแหละโดนเทรดแบบเฟเกอร์ไม่ได้ทำดาเมจเลยโดนเทรดแบบหนักมากโดนมาชุดใหญ่เดี๋ยวนี้ปกติเขียวปกติดีไหมถ้าเกิดสมมติว่าเป็นถ้าเป็นแบบได้เก็บสแต็กกับพี่ว่ามันก็ดีอยู่แล้วมันเจอไซรัสก็ได้เก็บเรื่อยๆif they do want to throw down. This brush that Carry is standing in is incredibly important. ใช่เก็บได้เอาลุ้นเขียวมาเก็บชิวมาจะฮัสติลอะโอเนอร์โดนโอ้โหโดนแฟดเข้าเลยว่ะโอเนอร์แฟดได้ปะโอเนอร์แฟดได้แอโร่มาไม่โดนเอาจริงเอาจังมากคุมาชิเหมือนจะพยายามแย่งแต่ว่าโอ้โหคุมาชิยังได้เอาคุมาชิยังกลับไปได้1 Beautifully done by Gumayushi. Oh my god. Able to get 2 grubs at the very least for T1, so something, and they get a lot of plates both in bot. T1 ก็เลยมูฟมาเป็นแบบไม่ได้กลับท่านั้นก็มาเอาเพจแทนแต่ได้เพจไปหลายอันอยู่ BLG can really do the contest. Instead, they can spot out Ona in the river, isolate and immediately all collapse onto him. They try to save that CC as well to keep him locked down as long as possible. เข้าไปเช็คซุดแต่ว่ามีจะเป็นเนกานาอยู่อ้าวแฟดสวยมากแล้วเอาไปที่ออนก่อนเพราะว่าออนไม่มีแฟดเฟเกอร์มาเก็บงานไหมสุดได้เหรออ้าววิ่งไอ้1ปะเนี่ยโอ้โหได้2เลยช็อตนี้เพราะว่าไม่มีแฟดครับออนพี่กะว่าจะได้แบบเร็วคนเดียวนะแต่ปรากฏว่าแบบเฟเกอร์ตีสวย
still gonna be some turret play money as well as the แต่ kills ข้างล่าง here เขา for ดันอยู่ T1. I mean, just great awareness. Outer turret and getting the outer turret gold himself again. ป้อมแรกแตกเรียบร้อย funneled into this silence. ไหนแบบรวยมากได้ป้อมคนเดียวแต่ว่าเฟเกอร์ก็ได้ลูนคิงกับรองเท้าเบอร์เซอร์เกอร์แล้ว อุ๊ย โอ้โหรวบสวยมากทอนแล้วซุดได้จะตายซุดตายเรียบร้อยต้องหนีแล้วตอนนี้เป็นเคเลียตายอีกหนึ่งกูไปชี้แฟดออกมาเฟเกอร์ตีออกอู้แต่ว่ากูมาชี้ในป้อมเลยโอ้โหตาย3ตัวแบบนี้โอ้แล้วบินแม่งทีพีไปล่างเอาป้อมต่อทันทีเพราะรู้ว่าไม่มีใครแบบมันจดทีพีของเฟเกอร์ด้วยต่อให้มีเฮกเกตก็ไม่ทันโอ้โหแล้ว2ป้อมมาเนี่ย2ป้อมแน่นอนแบบนี้ BLG รวยมากเป็นไฟที่ทีวันแบบไม่คาดคิดเพราะว่าอยากได้แค่ป้อมกลางอ่ะโอ้โหเสีย2ป้อม3คิวจริงๆ3ป้อมเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวอย่าให้มงดีอย่าให้มงไม่ทันจะตัดวาร์ปจะตัดวาร์ป And it's a situation where the cross map, right? มันคือแบบ on the top side of the map, but the arrow กะ comes แค่ตีไง just as Zeus is jumping past. นิดเดียวจะแตกแล้วอะแล้วซุดแบบซุดคือพาสซีฟมันคูลดาวน์อยู่ครับพาสซีฟเมกานาคูลดาวน์มันเลยไม่เก่งคือเอาง่ายเพิ่งใช้นาเมกานาไปแล้วเคเลียโดนอีกรอบเป็นฮัสติลแรกของชุน23สแต็กเงินตอนนี้คือฉีกแล้วครับฉีกแบบฉีกเลย 4K The undisputed best team in the LPL coming out firing on all cylinders. They are not giving T1 a กับ2 moment กลับได้ไหมไม่ได้ครับ to เฟ regroup. เกอร์ต้องถอยเพราะว่ามันไม่มีป้อมแล้วมันเฟเกอร์ตายมันโดนโซโลคิวแล้วซุดมาโอ้โดนเผาแบบช่วยได้ไหมแล้วน้องๆมาช่วยดีบินแต่ว่าน้องมาช่วยแต่ข้างบนโดนหนักมากโอเนอร์เคเลียเข้ามาหน่อยเคเลียตีมาผมไม่ทันจริงๆครับคนเคเลียตีช่วยเราไม่ทันมันโรเทกันยับเลยแล้วเดี๋ยวปล่อยป้อมนี้เหรอทีวันจะแลกป้อมแลกอินฮิได้ยอมเสียอินฮิเหรอทีวันทันเหรอมันทันเหรออุ้ยไอซีพีเอ็มไนท์จะที่ว่าป้อมต้องหาเงินไงต้องหาเงินวางแถบไปก่อนแต่แถบมันช้าไปหน่อยโอเคไม่เสียอินฮิเสียแค่ป้อมมันนิดเดียวจริงๆอ่ะเกือบได้แล้วอ่ะดูดิดูเลือดดิโอ้โหนี่เป็นเพราะว่าลูนเขียวไม่เห็นแอโร่มาฆ่าเฟเกอร์อ๋อยิงแอโร่ตรงนี้โอ้โหเฟเกอร์ That is just beautiful. Even though Bin went down, they saw the last bit of vision of Faker, of the recall spot. He used the hawk shot to spot it out. The hawk shot comes in, then the arrow. That is sublime from Elk. He's 5-1 now. โอ้โหแล้วเกมแรกหนักมากแล้วตอนนี้ทีวัน It's just such a dominant performance from BLG. โดนแบบ T1 trying to get anything they ทุก can อย่าง on เนาะ the other side of the map. But look at that explosion in terms of go back to 2022 when Bin beat him on RNG in the MSI finals. แต่ว่าเงินยังห่างกันแค่ 4K ยังไม่ได้ถึง10นะถ้า10นี่ยากแล้วแต่ 4K นี่ยังพอมีโอกาสพยายามหาเงินอยู่ครับทีวันแล้วก็สำคัญสุดเลยคือเมกานานี่ต้องใช้ช็อตที่ดีๆถ้าพาสซีฟเมกานาคูลดาวน์พี่ว่าน่าจะต้องถอยเคเลียมาปักหวาดโดนดิสทันที Don't have to give T1 anything. BLG are so เรียบร้อย far ตอนนี้ ahead and they have so มี many หวาดอันเดียวของเคเลียที่เหลืออยู่แล้วก็เป็นหวาดแบบความหวังอะแล้วถอยได้ไหมไม่มีป้อมแล้วไงตอนนี้คือทีวันออกไปสู้ข้างนอกมันถอยไม่ได้เลยเว้ย Yeah, they're just going to chase them out of that jungle. Make sure that the entire pathway leading to Baron. ต้องเคล็ดเลยครับ You'll notice as well, Elk quite happy to solo push on this mid wave at times just because he knows the only real threat is if Ona and Zeus are collectively diving on top of him because if the Sejuani ult comes out he has the cleanse and that's really the only initiation เหลือว่าเพียงอันเดียวจริงนะตอนนี้และเห็นแล้วครับเห็นแล้วว่าเอลเข้าเห็นแล้วเป็นหวาดที่โคตรดีของเคเลีย
get access into the pit. ปักฟาไซเพื่อเช็คชัวร์เลยว่าเขาเปิดแล้วแล้วกุมาชิก็เลยจะโดนไม่มีเคลนเรียบร้อยกุมาชิตายเสียบาลอนละเสียบาลอน100%ละKnight with an extraordinary Sejuani ultimate connecting to the AD carry. Guma does not flash away, and this leaves the Baron wide open for BLG. เพราะว่าบาลอนนี่ก็ถือว่าเป็น1ฮีโร่ coming from the mid lane. T1 they don't expect it. Now without Guma, ยังไงเดีย try and fight them. ต้องซุดเบกานาสวยๆไม่มีทางเลยแต่คอมมิตสู้อ่ะบอลเราแตกไปเลยด้วยพี่วันคอมมิตสู้แพ้ละแชทตาแรกจบละคอมมิตสู้ช้าไปหน่อยบาลอนมาตายแล้วคือถ้าเกิดจะสู้ได้คือบาลอนต้องยังไม่ตาย Zeus able to jump across the wall just before he got hit with the Shadowing Strike, but now with the Baron buff on them, BLG can advance down mid, the TP in from Knight as they look to close this one out. I mean, they're knocking down the inhibitor towers, the Baron buff BLG. The respawn time is still about 10 seconds. They're going to respect it, they're going to back away, but the damage has been done to the base of T1. And I mean, the old team T1 here in game 1, they're looking for another inhibitor and they're looking for the game. ไม่น่ารอดแล้ว โอ้ my god โอ้โดนดึง2ด้วยโอ้โหหายไป2เลยไม่หายไป2หายไป1กูมาชิปไปเลยกูมาชิปที่ตายตลอดเลยอะ But BLG continue to advance. The first Nexus tower's down. Faker's back up. Faker หาลมได้ลมแล้วยังไม่ไหวแล้ววะ are just too damn strong. And now into the wall. Faker's fate is sealed as he dives the backline and dies for it. 38 come out swinging and take game 1. The coordination from BLG in this first game here for T1 is not only did they get outplayed in game number 1 on the map, but also it's going to be even more difficult now, I feel like, for them to draft versus BLG, with BLG already calling the Yone shot and then hitting that shot out of the park. Get on into this Champions League powered by Omen and HyperX. Again, we see the Jacks, and there's the blue side Yone ban from T1. Yep, that's exactly what we're talking about. Knock-on effects of game number 1. เกมยังไม่จบเว้ยบอสฟังให้ดีนะเว้ยอย่ามาร้องไห้ตอนจบเกมอย่ามาร้องไห้โวยวายไม่ยอมกินฉี่จบเกมนะกูเอาจริงละตอนแรกไม่เอาจริงเอาจริงละกลับเสื้อตั้งแต่ดับเลยดีกว่ากูก็ต้องกลับเสื้อตั้งแต่ดับเพราะไอ้ทอมนี่มันไอ้ทอมมันไม่ไหวจริงว่ะมันดับไม่ไหวมันดับขาดลุยเลยนี่พี่กลับเสื้อเลยน้องเพื่อพี่อย่างงี้เฟเกอร์กับเสื้อใส่หมวกแต่เริ่มไม่ได้ Silas was insane. Maybe they would even consider first launch into the Kalista. Always an annoying. Kalista ได้แล้วครับตอนนี้ Kalista ได้แล้วมีแอชอยู่แต่ว่ามันจะเลือกหรือว่าเอาเลือกแอชเลยแจ็คโดนแบนไม่มีแจ็คละก็จะเป็นแอชกับเหมือนเดิมนะแอชแล้วก็สกาเนอร์ป่ะ Well, the Ash is the obvious lock-in for BLG, isn't it? What are they going to pair? เพราะว่าสกาเนอร์มันคือดาเมจมันขาดไงพี่ว่าตรงนี้มีเรนาต้าแล้วอันนี้คือเรนาต้าแน่ๆเรนาต้าแน่นอนเรนาต้ากับเซจูเหรอ I think well in my head I was thinking maybe the Rumble is also a strong possibility for Bin อ้าวอย่างนี้กาลิโอเลยป่ะกาลิโอสุดSo he's going to continue with this power pick on the top side of the map. กาลิโอทอมกาลิโอซูเลนเป็น We saw it introduced last year, but now that means เรนาต้ากาลิโอ We often see เรนาต้ากาลิโอ towards the AD carry that Gumiyushi has. เรนาต้ากาลิโอไซรัส Talked about in the previous game. ไซรัสกาลิโอพี่ว่าประมาณนี้แหละไซรัสกาลิโอไซรัสกาลิโอโอเคมาแล้วผมไอ้บอสฟังนะเฮ้ยแต่อย่างนี้เหมือนที่ไปว่าบอสว่ะแล้วต้องมีคนแบบไอ้นี่มาหน่อยแบบโดเนทมาแล้วแบบโอนเนื้อหาวเหรอจริงไหมเนี่ย
It looks like โอเนอร์หาวเหรอ to us, so we might just take that away. It just makes kind of sense here because they have โอเนอร์หาวทำไมวะ and when you're playing โอกาส Kindred, you แบบ always want some ทีม setup คน with the mid ทีม laner ที่ like หาวแม่งมันมีโอกาสแพ้ประมาณ 90%เท่าที่พี่ดูมาตั้งแต่รอบแบบตั้งแต่รอบแรกเลย Maybe not. He could ใครหาวแม่งไปก่อนตลอดเลย I don't want to overcook, but there's always the world where the Rumble goes bot lane, and then แบน there's คิน still เด็ a ดเพราะว่าแบบ counter top for Bin. อยากให้คาริสตาฆ่าได้มันเสียคอม Given that we're seeing these top lane bans come through, the Gnar going to be taken แล้ว away. ก็ and ชุนเล่นคินเด็ด So เย it อะด้ว seems ย that T1 had the same read that we did. I wonder if I'd actually be very surprised if they go for something like the mid elite. But แบนบอมไปเลยไหมถ้าเบื่อบอมก็แบนบอมไปเลยก็ได้นะ They're going to need a little bit more damage to come through from the jungle. They do of course have Elk and Bin on these high damage threats. เขาเลือกกาลิโอเพราะว่าพี่คิดว่ากาลิโอมันสู้ไซรัสได้แล้วก็กาลิโอมันเคาน์เตอร์พิกแบบรัม Could โบ้ always go towards the Xin Chao, as you said, Kobe, and say pop. I mean, you have the fringe picks. แบนบอมไม่เหรอโอ้โห Even the ไม่แบนบอมด้วยแชท be a แบบนี้ possibility as well. คือพี่ให้ความหวังกับการเล่นออนตรงนี้ไงพี่กะว่าอยากให้มันมีออนแถวๆเนี้ยแล้วถ้าเกิดมันมีบอมแบบมันมีบอมโผล่มาตรงเนี้ยมันก็ ก็หยาบเลยอะเฉามา โอเคตอนนี้เล่นบน counter pick อาจจะเป็นการกัดปะนั่นไงพี่บอกแล้วว่ามันเป็นออนอะแล้วมึงไม่เป็นบอมจริงอะมึงเจอแอชบอมนะเว้ยถ้าเลือกออฟนั่นไงออนจริงด้วยแบบแย่แล้วโอ้โหน้องเทิร์นตัวคำสาปร้ายอย่างนี้คือบลอมเลยปะเซราฟีนเหรอ Ornn Ultimates Nocturne Global here You're as not Blom, well. Semi-global himself, trying to combat some of the global แต่ว่าเรื่อง power of the บอมมันอาจจะ Galio. We have lots of long-range stuff. There's always the threat of the Silas ulti steals as well, but you have left On's Rakan open quietly in the back line. That support pick wasn't locked in, and we think about On's P1. โอเค But BLG as well, it was a team that was, when it was originally built, wasn't expected to have this sort of success. When all the way back, BLG did buy super teams. They were looking for this incredible roster of 5 superstars, but the addition of Bin, Elk, On, Shun, they were looking at a team that would grow into a super team, and that's exactly what they've done, as you say, with the addition of Knight this year. Row they have onto the biggest stage with the entire world watching. They get the double knock-up already. Kerry is down to half HP. He's gonna have to flash. Gumayushi cleanses away from Knight. The chase continues. BLG flashing forward. The heal coming out. Gumayushi now slowed by the Ash. And you can't escape the quiver. แตกที่เดิม2 รอบ 2 เกม ตายที่เดิมเลย Are you kidding me? Another one. Level 1 first blood for Elk. และเอลได้อีกแล้วเอไม่ได้ดาบอีกแล้ว Game 1, Gumayushi will lose his life. Summoners blown. And T1, they were just trying to get some vision, get a bit of early information, maybe even drop a ward into BLG's bot side jungle. But the collapse from On and Elk, the chase down of the Ash, still on the top side of the map, pathing towards his bot side. โอ้แล้วกูมาชีหน้าตึงจัดเลยอะหน้าตึงมากอะ to their side of the map. And actually, because Carrier cancels his recall there, they might make the call สลับเลน to go for the extra แบบไม่มีอะไร pressure เกิด on ขึ้น Vin นะ to นี้ teleport it in, but it doesn't look ออน like it. ออนไม่1ด้วย Level 2. ใครอะแล้วใครช่วยอะ Meanwhile, Zeus แม่นี่ใครช่วย It's level 1. คุยยังไงวะเนี่ย Away from level 2. เฮ้ย 2 tower shots should be enough to เลเวล 2มันไหวเหรอวะ level 2 of his own เลือดแบบ in as well to bolster this. เอาอีกแล้ว Zeus underneath the tower. Able to flash away, gets เฮ้ย a double knock up, and look at On. อ๋อเฮ้ย To be turned off. โอ้โห Goes down, Shun almost falls to, escapes that final tower attack. Ends up being a 1-for-1 trade, but I think BLG's happy with this. Look at all the farm that's being lost. Zeus needs to TP back in quickly to soak up as much XP as he can. The good news is the threat of a redive isn't possible for BLG. BLG ชอบอยู่ตรงเพราะว่ามัน EFP หายไปเยอะ over that wall to see when the Galio owner มัน would come to pressure him off ส that กินมันแบบ wave, and สกินอะไรวะนะ Vin โคตร stuck สวย around เลย to soak up to 2.5 his level now on the Rumble before getting chased out. Carrier looking for On here, Gumayushi here as well. Oh, On just middle. trying to shepherd Wait. Bin in towards the tower. You can actually see Knight Teleport? using the TP here. Guma still no flash, no cleanse. The Grand Entrance going to get a knock-up. Knight flashes across the wall. Shielded Durant for the double sword, and now the Flame Spitter is doing a lot of work. Guma's going to be brought back with a veil out, but can he survive? Down to 100 HP. Knight. โอเนอร์แฟดวะโอเนอร์แฟดไปแล้วนี่วะ Alive. Owner still โอ้ chasing, นั่นน่ะ and he rips through. อุ้ย Now เบเกอร์จะกันเลยบินบินมีแฟดบินมีแฟดเอ้าชูชู T1 answered back so well on the top side of the Choo. map. Knight
tries to punish the flash the spot lane of T1 but they just don't quite have the damage to take down Gumayushi and that allows T1 to find the turnaround เกือบแล้วกูว่าชิเกือบหลับนายมันแฟดข้ามมาเลยแล้วมาชาแบบแต่ว่าบินก็แบบมันไม่มีมันเวล2ไอ้บินอ่ะคือพอเวล2อ่ะปัญหามันคือทำให้แบบติดพาสซีฟไปได้มันไม่แบบมันไม่ติดพาสซีฟไงแล้วเลเวลยัง2อยู่แล้วเฟเกอร์มาก็ดูเดือดจริงคู่นี้คือนายไม่ถามว่านายมั่วไหมนายไม่มั่วนะแต่ว่าแค่แบบคือบินมันเวล2อันนี้บินคือแบบหนักกว่าสุดเยอะเลยอะNot going down without a fight. Goal 6 for both Knight and Faker. Those are going to be crucial levels for the upcoming fight. Tick now for Knight and Elk as well. Soaks it in mid lane here. This could be dangerous for T1. มารอบนี้ทีมไฟ5เพราะว่าตอนเนี้ยชุดมาแล้วแต่ว่าจะดึงได้ไหมสักตัวหนึ่งมันเป็นราคาเลยดิน้องไม่ไฟละมาหมดเลยปล่อยให้แอชได้ไม่ได้ครับครับ3ตัวทีวันแก้ไขสถานการณ์ที่ดีจากการพลาดทีมไฟของ BLG ที่เล่นบนและจะเฮ้ยจะให้หลักสูตรแต่ว่าออนเอาเช็คแล้วเฮ้ยมันเห็นเฮ้ยจะมงไหมไม่มงอุ้ยดึงมาเซนมาเหมือนกันแล้วมงตบปี1ทีไม่ได้นะไม่ได้ใช้อันติออนเมื่อกี้ลังเลครับลังเลโอเนอร์มีปิดไฟเข้ามาด้านหลังได้ด้วยกดดันหนักมากท็อปไซด์ตอนนี้ตึงสุดๆสุดแบบตีของเป็นหมวกเขียวมาถ้าคุมกันโอเนอร์แมนหน้าที่โอเนอร์คือโยนในท่านี้เหรอไม่อยู่ในพูดแล้วมันก็โยนท่านี้แล้วพอคูดาเสร็จปุ๊บมันก็กลับไปแล้วไม่ให้กลับตอนนี้คือเวฟมันดันเข้าไปเรื่อยๆมันตึงไงมันตึงกัดบินก็ไม่ได้ไปดันล่างด้วยยังไงดีนะเฟเกอร์มาผมคอมมิตจะ5คนแต่ว่าเวฟยังไม่ถึงแล้วเป็นเวฟไม่มีเวฟรถเอาจริงเหรออีโคไลเซอร์แบบงงเหมือนกันบินไม่มีทีพีโอ้โหโดนตันชิบหายแล้วชน2ยกกาลิโออยู่ไหนวะเนี่ยใครไม่รู้ครับตัวนี้กาลิโอตายอีก1แอโร่ของแอชตัดอันตีของออนได้แต่ก็ทีมไฟดีอยู่ดีเพราะว่ามากันเยอะเกินจะเอาให้ได้ชุนต้องตายอย่างไวแต่กูไปชิก็ไม่รอดกูไปชิกลับบ้านช้าไปหน่อยมาชิแบบเสียชัดดาวBut they do find kills in the top side. I do feel that this game BLG is just running around the map trying to keep up with T1. They are able to open up the map. ตอนนี้กาลิโอต้องมากลับบ้านไปเอาของเสียบหมดนะถ้าเกิดสมมติแอโร่มามีเคลนอยู่โอ้โหโหแบบโฮเคลนแบบสุดใจเลยพี่แกเพราะไม่อยากใช้ไงอยากได้ป้อมบนครับป้อมแรกสำคัญมากทีวันอยากได้เงินมาครอบครองหัวแล้วโอเนอร์ไปตีชิวๆเลยโอเนอร์อาจจะมีประโยชน์ตรงกดดันตีแหละตรงกลางจะโดนมั้ยเนี่ยโอเนอร์มันโอเนอร์ไม่เห็นนะโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรน่าจะกดบาเรียกันได้เพราะผมน่าจะระเบิดแล้วกูบาชิอยู่นอกวิชั่นนะจะเอาแถบด้วยทีวันดูจริงโอ้กูบาชิรวยมากครับเกมนี้ถึงแม้ว่าจะโดนเฟิร์สบัตไปก่อนแต่รอบนี้รวยจริงเงิน1,400ของเขาโอเนอร์ก็รวยด้วย1,100เห็นแบบนี้โอเนอร์แม่งฟาร์มยับเลยแม่งฟาร์มแบบฟาร์มเยอะจริงๆแล้วก็ไปเอาเพจตรงกลางด้วยสู้แต่เป็นคนที่เหมือนเล่นเหมือนซัพพอร์ตแล้วตอนนี้สุดจนสุดไม่ได้คลิปเลยคือสุดไม่แบบว่าหน้าที่ของมันตอนนี้คือแบบทำให้ทีมไฟทีวันชนะพอประคองทีวันให้ชนะทีมไฟแบบคาริสตาได้สโนว์บอล
เลน economy ตอนนี้คือทีวันแบบเวลาจะเงินนำมันนำแบบ 3,000 เลยแป๊บเดียวอะไม่โดนนะจะเทรดว่ะจะเทรดโอ้โหนี่มันการต่อสู้ที่พิวโทเวอร์แบบไม่ใช่พิวโทเวอร์เดมาเซียการต่อสู้ระหว่างลูกปั้นunable to do much more than just slap each other around. No one is going to fall in that bot lane for now. Those side lane trades are so interesting because Knight's trying to make the trade as quick as possible, get use out of the aftershock. Oh, on. Just pulled back with a handshake. He's going to have to grand entrance his way to a grand จะเปิดเหรอครับน้อง BLG Second, I thought he might fall. Faker dashing back in, lands the abduct as well. The taunt เฟเกอร์เหมือนฉุนมากอะ slow his advance in that เหมือนฉุนจริงอะเฟเกอร์ฉุนมาจากเกมแรกอะ opportunity to back into fog of war and then TP เฮ้ย into the TP fight. มาเลย T1 still looking for a bit of a battle around this rift. How the question is ไปเปิดลิฟต์ขอบัมติราคามาต่อเลือดน้อยมากเฟเกอร์แบบเลือดแบบแล้วประเด็นคือไนท์กลับไป TP เอาเลือดแล้วเฟเกอร์กลับบ้านอะไรไม่รู้สูตรอะไรไม่รู้I mean, the important thing เดี๋ยวเฟเกอร์ didn't reset before TPing in, so เฟ he's เกอร์ไม่ได้รีเซ็ต does have the quickness stolen away. นั่นไง The scuttle grab will go across, on goes in with the quickness, knock back อุ๊ย the แต่ว่ามันสวยเฉยเลยอะเอาดันเฟเกอร์เฉยเลยแบบนี้เสร็จดีครับผมโอ้โหแล้วจะออกน้องไก่ไม่ทันครับนี่โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเมื่อกี้เหมือนชุนแบบพลาดปะคือชุนแบบเหมือนเข้ามาแล้วเหมือนไปกดอันตีใส่เคเลียปะแล้วมันดันเฟเกอร์ออกไปอะชุนดันเฟเกอร์ออกกลายเป็นว่าเฟเกอร์ไม่ตายเฟเกอร์แบบอ้าวรอดเฉยแล้วพลังปิดไฟด้วยใช่แล้วได้อันติราคามาตอนแรกไงกลายเป็นเขาดูอีกรอบยังไงครับจิ้มไปที่โอเนอร์แล้วอันตีใส่มันอันตีใส่มันดันทุกคนเหรอแชทชุนมันดันยังไงวะเฉาดันออกแต่มันดันยังไงอะThis is the T1 and their ability to find each place. They didn't have that in-game in mid. If he overextends, the thing that Kobe's been talking so much about is the threat of the side lane play. And now จริงเหรอเฟเกอร์realizing it doesn't really have the manpower here to back him up. The arrow going wide. แค่เฟเกอร์เข้าไปช็อตเทรดอะน้องๆก็อันตีมา2อะบินอีโคไลเซอร์เอลอันแอโร่อะคือแบบคิดว่าเฟเกอร์เอาจริงอะไม่ได้ซื้อซันไฟเวทเลยนะซูดแม่งแบบออกลูเกิลแล้วมันไม่เอาอะไรมันแค่เตี่ยแล้วซูดแม่งแบบว่าน่าที่จะซูดคือมันอันตีแล้วก็ไม่ตายยืนแทงอะฮาร์สติลเลยปะล่ะOf course the threat of assault not quite there yet for either side. T1 set their sights on the enemy camps and they're looking to suffocate โดนเอาคืนมากครับตอนนี้ทีวันมาเอาจะเข้าหลังจะแฟงแฟงแล้วมงมาเอลตายอย่างไวแน่นอนเรียบร้อยแล้วชามมาแบบนี้จะเอาเพิ่มโอ้เฟเกอร์แต่ออกได้ครับออกได้เพื่อนตีมาขัดจังหวะแบบดีมากแล้วมังกรน้ำแบบดีมันเป็นที่หวัดประจำหรอมั้งน่าศึกษากันมาดีเหมือนจะโดนว่ะไม่เอาละมีป้อมบนอยู่ครับเฟเกอร์ชิวๆจะเดินไล่ด้วยโอ้โหเดินไล่เข้าไปในพุ่มนี่แบบไม่มีวิชั่นเฟเกอร์ global aggro debuff that we've all known him to have. Him and Timo the two. Yeah, BLG not going ดู to be จริง baited in all. อย่าอันนี้พุ่มนี้เกินไปเฟเกอร์นั่นไงกูว่าแล้วปิดไฟเปิดไฟแต่เฟเกอร์ยังไม่ตายนะมากูไปชี้เข้ามาช่วยเติมดาเมจแล้วออนกระตาแต่ออนกลับบ้านได้โอ้โหแล้วเข้าไปขย้ำเก็บคิวหมดเลยแล้วตรงนี้เฟเกอร์ยังไม่ตายอีกเฟเกอร์ตายไหมเฟเกอร์ไม่ตายโอ้โหอันคิวเบิลเดมอนคิงช็อตแรกไม่ตายได้ยังไงวะ
มันมีโอเนอร์ใกล้ๆปิดไฟแล้วเข้าไปเอาเอลด้วยแหละเอลเลยแบบทำดาเมจไม่ได้ข้างล่างเมื่อกี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่แบบตัดภาพมาทีคือซุดเกือบตายแต่ก็ไม่ตายไม่มีใครตายแล้วทีวันตานี้ตายยากมากไม่เห็นเนาะพี่ก็อยากเกินโอ้ปิดไฟโอ้แล้วออนแฟดเหมือนแฟดป่ะไม่ได้แฟดเขาไม่หมดแบบนี้โอ้ไปเลยครับเฉาก้วยไหนพยายามจะตัดหลังแบ็คไลน์แต่ว่าข้างหน้าคือฝั่งนี้ก็ตัดหลังเหมือนกันแล้วเรียบร้อยแล้วทีวันชนะครับเกม2โอ้โหครับหลังจากที่บอสได้ทำการแบบดูหมิ่นเหยียดหยามแค่เพียงแป๊บเดียวผลกรรมก็แบบตามมาทันทีแค่บอสบอกว่าทีวันหมดยุคอะเฟเกอร์ที่ดูอยู่ในช่องเฟเกอร์ดูอยู่ในช่องเรานะเพราะเมื่อกี้เฟเกอร์มาโดเนทว่าแบบเฮลโลโชวี่นี่เฟเกอร์นะกูน่าจะกลับเกาหลีเร็วๆว่ะจีนอย่างเดือดเลยปีนี้ฝากจองตั๋วเครื่องบินทันทีเนี่ยเฟเกอร์มาบิดช่องเราอยู่เฟเกอร์ก็ดูช่องเราทำให้เฟเกอร์ไม่พอใจแล้วก็รีแอคด้วยการชนะเกม2ทันทีแต่เราไปดูเรีแอคชั่นของไอ้บอสกันหน่อยเดี๋ยวใจขึ้นตั้งเสมอคือวันนี้ไม่ชนะหรอกอย่าโนไอ้กิ๊กใจเย็นน้องเพิ่งเกมแรกข่าวลือที่ว่าถ้าไอ้บอสมันกินฉี่เปิดเข้ามาก็ได้ช็อตเลยพี่กิฟโมไม่หยุดเลยพี่ใช่เหรอคือดาร์ฟมันไม่ได้แย่เว้ยน้องแต่มันเดินเกมสู้ไม่ได้จริงเกมนี้เปิดโพลหน่อยว่าช่องแชทเชียร์อะไรกันบ้างช่องแชทเชียร์อะไรกันบ้างได้ครับเดี๋ยวเปิดโพลนะแดกเยี่ยวเสร็จแล้วผมขอกลับเข้าร่างเดิมนะโอ้ได้ครับวิกินจริงเหรอวะเอาอันนี้พี่เริ่มสงสารแล้วพี่เป็นคนที่แบบว่าตอนแรกก็สนุกอะแต่พอมันถึงจริงๆอะมันเริ่มสงสารแล้วอะถ้ากินจริงๆมันสงสารจริงนะเว้ยเอางี้ขอใส่อย่างน้อยไม่ใส่แก้วเอาหลอดจิ้มได้ปะกินผ่านหลอดได้ปะคืออย่างน้อยๆแบบมันได้ดูแบบว่าลักชูรี่หน่อยกินผ่านหลอดอะปักหลอดแล้วก็กินแล้วก็แบบอาจจะแบบใส่ไอ้ล่มหน่อยเป็นค็อกเทลอะเฟียตอนนี้มีความสุขจริงๆทีวันมีแต่คนเชียร์ทีวันว่าจริงทีวันเสมอขณะที่วันพรีเมียร์ลีกสกอร์ก็ดี0-1-1-0อ๋อวันนี้เดี๋ยวนะแมนยูเตะวันนี้หรอโอ้พรุ่งนี้แมนยูเตะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อาจจะหยุดเนาะไปดูบอลกับน้องไนท์แล้วพี่บ่วงแล้วก็นุกคุยBLGหน้าดูหลุดด้วยโอ้ยลองคิดดูแชทลองนับเงินบอสได้วันนึงเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ยน้องกูกินน้ำไม่หยุดเลยยาพอกูเหยื่อจะส่งไปให้ไอ้บอสถึงบ้านเลยยาโอ้โหยากว่ะน้องวันนี้แดกเยี่ยวไม่เสียสุขภาพเท่าแดกหมูกระทะนะครับผมเรียนมาสบายใจได้ครับอันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลอันนี้อีก2ตอนกิน2เกมเตรียมละลื่นคอนะใส่หลอดหรือกินปกติครับชุ่มใช่ไหมพี่บอสฝากด่าไอ้โบ๊ทหน่อยครับมันไปหาเงินมันไม่ได้ทำอะไรเลยไปนอนกรนใส่กันไอ้โบ๊ทเองทำอย่างนั้นหรอผมรู้บอสเชียร์ทีวันที่หนึ่งชนะจะมีฉากที่ฉี่ใส่แก้วให้ดูได้ไหมครับโอ้ยจะโดนแบนหรือเปล่าน้องผมรู้บอสเชียร์ทีวันแต่อยากให้ BLG เพราะเอาหาเปล่าครับฮิบาชิเตมิฮานะเตริยากินากาซากิโอกินาวาโดนเมินโดนเมินโกฮาม่าจูโดซูโม่ซามูไรคนญี่ปุ่นวะฮอนด้ามิซูบิชิซูบารุกามิกาเซ่ฮิตาชิเซโกะพวกนี้มันบิดอะไรไม่รู้ปวดหัวตายครับคิวชูอาโอมริอิเตะอากิตะยามางาตะฟุกุชิมะอิบารากิที่เป็นมาเซตามะคิบะโตเกียวน้องฟังถามว่าเมื่อไหร่บอสจะกินฉี่ทีหนึ่งฉันไม่บอสมีฉี่แถมได้เงินดูฟรี
นี่มัน ไอ้ แช บ๊อบ มป์ บิดฉี่แถมได้เงินโดฟรีเงินโดฟรีอะไรครับ ทำทรงตีเสมอได้แต่ทำตัวเหมือนได้แชมป์พวกแค่เด็กที่งงแงอยากนอนกลางวัน Alright, he plays it. All three of us wanted him on something. โอเคเดี๋ยวพี่ว่าเราต้องพี่ต้องไปเข้าห้องน้ำ And we absolutely, all four of us. จะได้แบบ wanted ไม่ him พลาด on something สัก with ช็อต more เลย agency, เนาะ and he เดี๋ยว absolutely มาแป๊บนึง delivered. นะครับ And ไป I เข้าห้อง also น้ำ want แป๊ to บ put our attention to that top lane ก่อน because นี้ก็ even ดู though ภายใน Bin เอาไปก่อน did more damage, I think Zeus has actually gotten the better. Champion. Zeus is no stranger to it himself, and I wouldn't be surprised to see the Jax plus the Vi locked in here for คาริสตา T1. แล้วเป็นแจ็คปะ Oh, the เป็น Ronaldo, แจ็ค of ปะ course. เมื่อกี้ Why not? แจ็ค It's been ครับ such ผ a ม fantastic pick. แจ็คกับเลนาต้า You do ไม่ not ได้คอม want โบ to give เดี๋ยวก่อน over เนอะ Kalista Renata. The pairing is terrifying here. อัดเลนาต้าคาริสตา Pretty ไป good response, honestly. I would say อย่าง from นี้ต้อง T1. น่าจะเป็น Of course, น่าจะเป็น Elk on น่าจะเป็นอะไร the สักอย่าง list กับ is such a ราคา fearsome แน่ๆเลย bottom lane. We'll see น่าจะ what รา they คา can นะพี่คิดว่า end up pairing it with though. ราคา Likely going to try and get a pick here before this next round of bans comes. อะไรสักอย่างกับราคาปะ So Bin's just going to play the same thing he's played in every game so far. There is the rumble. โอเคสู้ได้สู้ได้ราคาพี่ว่าราคาปะ to Bin also because ถ้า he ไม่เลือก put so much work หรือว่าจะ in เป็น on this rumble. He spammed it in solo queue. It's one of his most played on his solo queue accounts here, and was อาลีเหรอ so many games saw him on ราคาปะ Champions queue as ไม่ well. น่านะไม่น่าบิดนะพี่ว่า We รา get this locked in. Here we are. Beast Blitzcrank แบนเมาใครแบนเมาใคร Beast as an answer เชื่อ to พี่ Renata. เมาใคร I think มา it ใช้ could คอม be โบ a เจน great จี pick, and แบนเมาใคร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  He's going to be lethal. The ballista combo making pressure on a blitz เจ้าแผนเจนจีสู้อะ ไฟร้านมาอีกรอบ and find value. Also so reliable on having good vision. แบนเมาใครแบนเมาใคร Blitzcrank is แต่ถ้าแบนเมาใครก็อาจจะเจอ impossible to play if the enemy เซจูนี่ sees ปะ you all of the time. All you're doing As well. And you think มันน่าจะแบนเขาน่าจะแบนจินนะพี่คิดว่าจิน Kalista potentially can be valuable. จินเหรอ But also the juiced up. ใช่แบนอากาลิถูกต้องอากาลินี่คือเคาน์เตอร์ทั้งแจ็ค Now the Akali. แล้วก็สู้ไซรัสได้ด้วย Respect being shown tonight. I wonder what else they could be thinking. ใช่ of. อากาลิ Syndra, even a possibility. The problem with Knight is มี he อากา has ลิ such อยู่ a ใช่ deep champion pool. At least he showcased. Like do you อา also กาลิ ban ตอนนี้ Ari เหลือ away? เหลือ Since เหลือป่าใช่ปะ from both อากาลิ the lanes isn't even an answer into the Ari. เมาใคร Is อะ that something that they want to potentially คิดว่าเมา deny? ใคร Sejuani taken away on the side of เมา BLG. ใครอะบูคอง Yeah, trying to focus. It's such an obvious ban here. อุ๊ย with Jack ปล่อย and เมาใคร Silas, จริงเหรอ double melee solo laners. ได้ใช่ปะ That would แชท just be way too much power อาจจะ for ไม่เลือก Honor. มั้ง But you were อาจ talking จะไม่ได้ about ดู the buy เจน earlier จี as มา well, Vidius. That เพ is ราะว่า something เจนจี that มันใช้ Honor has สูตร played, คือแบบ a เนเจอร์ lot ก a ส at แล้วก็ this tournament. In fact, the most at this เอาเล tournament แฮนไปฮุก and อะ has been critical in them getting some of those อุ้ยได้วายเหรอเอ้ย Divine เพิ่งไม่ might เห็นได้ open วาย up to perhaps a Poppy pick from BLG. It gives you like a lot of ตัว power. เทพ There's ข already อง a bunch of dashes. You can put Poppy ของ into the Owner เลย jungle. Shun could look just for What's a good pairing with the Renata? Oh yeah. โอ้คินเดชแชท There we go. It was banned out in the second round Yes, of bans it was. last game. Kindred Galio. Now we get to see the Kindred Galio combination from Shun and Knight. Shun is one of these From the typical lane swaps we've คื seen อ a lot at the World Championship, similar to what we คุณ saw เล่น in ท็อป the เลน previous ใน game. ในแพท Rather แบ than บ splitting the ใน map, แข่ง as เวอ you ร์ตอน guys นี้คือแบบแม่ง highlight, it is going to be these jungle full clears. เลเวลหนึ่งก็สนุกแล้วอะคือเลเวลหนึ่งมันต้องแบบกูจะเอาเพย์ยังไงวะในหัวมันต้องมีคำว่าเอาเพย์ on Ona right now. The pings have เพราะว่า come down เดี๋ยวมันต้องได้แน่นอน that Ona is likely on แล้ his วแบบว่า walls. เดี๋ยวมันก็จะได้เราแล้ว With the เฮ้ pressure ย that ทำยังไง Knight เดี๋ยวเรา has จะเอา in เพย์ mid แบบ lane, เราจะ it becomes harder แปด for Faker อี to be ยัง able ไง to อะไร run อย่างเงี้ย down to join in a potential early game กำหมัดอะ BLG also pushed แต่ว่ารอบนี้ their เหมือนจะ wave ชิวๆครับ quickly here, while ไม่มี T1 การได้ละ actually just the last hitting, just the slow ที่วันก็น่าจะเรียกแบบนั้นปะ pushing wave. น่าจะรู้แล้วว่าเขา This ไม่ one เอาไม่ crashed ได้ a bit later ไม่ into รู้ mid. แล้ว He's still going to be able to get his level 2 though, and Owner Crabs, he can just wait. As long as the other แต่ว่ายัง Scuttle Crab mark ไว้ are อยู่ taken there, you just wait and it will เอ๊ะ pop up ทำไมไม่ได้หนึ่ง stack อะ here on your Scuttle Crab as well. Just don't rush it down, but Zeus goes down for a little ward on it as well. It's going to land here onto อุ๊ย Curry. You can see the ไม่ damage เอา already going ไม่เอา down ปู into ด้วยว่ะ him. แชท Gumi usually putting the feathers out. Blade อย่าโดนดึงนะลูกเอ้ย the route onto Elk. Now we're going to see an เสีย interesting ฮิวไปแล้วมันเป็นสปีดหายไป skirmish around that scuttle, I expect, because a ward was placed by Zeus to spot it น่ากลัว out. จัดเลยว่ะ You see Ona making his way towards it. Faker has to base, though, has no mana. Going to be forced to TP back into lane. ผมว่า Knight ตรงนี้ has มัน the จะแบบ push. หุ้ย And here we go. The mark is there. Can he burst it down here? He has smite. โอ้ได้แต่ว่าตายไหมเนี่ยโอเนอร์ But Shun is looking for more. He flashes forward. Knight on the flank as well. Ona's going to flash away. Counter strike out from Zeus. Not quite able to connect. And the shooter's around. With the stun, it's first blood again. The third time in 3 games for BLG. A nice punish from BLG. สามแฟต Shun สามแฟต saying, สาม I'm แฟ not ต going to let you get away with that. And he's สาม able แฟ to ต secure the first Raptors แล้วก็ And คินเน็ต I ที่คินเน็ตได้ love สแต็ก this จากอะไรอะ trick for Kindred players because yeah, you're like, อ๋อ Kindred ได้ด้วยเหรอ you Kindred technically ไปตีหนึ่ง stole ทีม away มัน my ได้เหรอ first mark. Guess what? You were marked. อุ๊ย We got the kill on you. So he still
มันตีได้แอสซิส
มันได้สแต็กหนึ่ง First blood, third game in a row now for BLG. This time Gumayushi will avoid that พี่คิดว่ามันแบบ advantage for มัน BLG. ได้อาซีเนาะ But a small gold lead now. I guess you could say unfortunately he does go into the Kindred, but Bin, I think, putting that kill onto him, definitely a good place to get that gold. The bot lane of BLG is also on their way. The wave is being pushed in mid. BLG want to แต่ว่ามีแฟดอยู่ แตก แม่งแฟดแบบอัปเปอร์คัตทีเดียวหายเลยได้กลับสักตัวก็ไม่แย่โอเค Makes the play while Owner actually yoinked away one of the grubs. That's all you really need out of the first pack to at least put the threat of 4 on the second pack. I mean, the good news from Faker's perspective is the kill went down on. Bit of a miss มัน time เสีย on แฟด the แบบมันเอาแฟด range. แบบแลกกับสแต็กของคินเด็ดเลยอ่ะโอ้โหแล้วคินเด็ดแม่ง2สแต็กแล้วอ่ะ Ended up finishing it off. And Faker also didn't burn any summoners in that trade. He's now going to path up towards top, catch that wave. He's pushing up. Bin getting a nice push here. Yeah. Is sitting on just short of 1,000 gold right now. He has the Rumble ultimate as well. He's going to use it to clear the wave. They're looking for a dive. TP coming in, might just be looking for another plate here as well. Knight going in with the taunt. Bin doesn't really have much left. เรียบร้อยแตกละ on his way across มาร์คไปปะ มาร์คปล่อย down to 300 HP. สุดปักกว่าเฮียมันจะโดดก็ไม่โดด Falls, Knight takes the tower. Meanwhile, the hostile takeover goes just short of Elk as he flashes to safety. BLG able to survive down towards the bottom side. Beautiful reward there for BLG getting their first. Flash hook from on, they look for more. Faker goes back in, but Hero's entrance will bring Knight coming crashing down. Faker down to 300 HP. Bin now has that flank position, and the Leandri's complete. Owner jumps onto him with the Bolt Breaker and is able to keep him away from Faker for the moment. Faker dashes across the wall. Carrier's life will be forfeit to keep Faker alive. Brings out the bailout. โดนระยำเลยว่ะโหคินเด็ดได้เกมสโนว์บอลด้วย Trying to escape. Knight still on the chase. So beautifully done there from BLG. As you say, they're not done yet. Still seeking Faker. Oh, but he didn't spot him. He doesn't actually know if he interrupted him or not. He's fishing for him. He's hunting. He wonders if Faker's still here. Now he's seen him. Where are you going to go, Faker? น่าจะดีนายนะ Elk is on his way to try and accept this kill as a tribute to him. Knight comes in from the side. We'll make sure that Faker doesn't have the luxury of executing. ดีนายไม่ได้13วิมันนานไป 5 kills now for BLG. 50บุญสวัสดิ์ 11.5 minutes in. They have just been finding pick after pick, and it was such a well-executed dive on the top side, converted. Success at Worlds. He's won an MSI with JDG in 2023, but Worlds is yet to become ไม่มีใครมี TP แต่ว่าเลนาต้ามา Look for a play on the top side. Equalizer down. Owner able to dodge away with the Bolt Breaker. Escapes the rocket grab from on. Will they look for more? They still have the Lamb's Respite, remember, from the Kindred. That invulnerability field as Zeus is down to about half HP. He gets the leap strike out and BLG will just force T1 away for now. Yeah. T1 have to leave. Knight isn't threatening that Galio. TP ล่างเลย This mid laner you're talking about that does so much for his team เอาป้อมล่างคืน on the Galio. Their game versus HLE, especially some of these team fights, people ปล่อยละปล่อยละ Elk, oh my god, insane play in these team fights, but 4K แล้วเงิน created so much space for him. Carrier actually Renata ultimate. Oh my god, I mean, this is such a crazy thing that's happening right now. T1 committed the teleport to the bot side knowing that that was their only option for a cross map. But Knight, again, got to bot wave and able to clear things out. T1 quickly adapt though, they convert their pressure into mid. They're able to unlock that tower while BLG keep the bot tower alive. Knight doesn't quite interrupt the reset from Faker. คือจักรแลของกาลิโอมันหนีบคอเฟเกอร์อยู่แล้วเมื่อกี้ But I think BLG is still more than happy. และเกมแรกอ่ะที่วันแพ้ตรงนี้เลยคือเนี่ยมาเอามังกรใช่ป่ะแล้วปล่อยลิฟต์แล้วอยู่ๆไปตายแบบ3-4 คนอ่ะแล้วมันโดนแบบ for you to position so aggressively with these blitzcrank plays backed up by the threat of a Galio ultimate. The invades coming from Kindred so much more fearsome when you have that defense of a Galio ult coming through or even the long range of Rumble ultimates being able to follow there. So BLG again resetting after the Rift Herald as Knight pushes up once again, but they can immediately send that Rift Herald and everybody towards mid lane to try and pressure and knock down the domino line of outer towers. Managing to open up that mid lane tier 1 as well just gives you so much more flexibility on the map. You can step into the คือบิสกับคาลิสตามัน It's what we've seen both teams คือคาลิสตามันกินกับอะไรก็อร่อยจริงว่ะเก่งมากเลยอ่ะฮีโร่แม่ง 4,500 gold ahead and they are forcing โดนไล่ป่ายับเลยอ่ะโอเนอร์แบบเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ managed to pick up these camps before BLG were able to make their advance, but BLG แบบโรเทตมาเอาป้อมรัวซุดก็พยายามแยกดันเพื่อที่แบบโอ้แต่ซุดนี่ไม่มีพื้นที่ถอยเลยนะโดนแฟงขึ้นมานี่
ดันช้าด้วยไม่มีทีนที่ฟอร์สมีแค่ชีน BLG is exerting right now โอ้ on the โห minimap. ป้อม2เลยเหรอ Feels like น้อง everything is collapsing for T1. They're น้อง trying เดือ their ด best to เกิน cross that, but that top tower is barely โอ้ BLG เอาหนักจริง dented. Zeus should be able to get it, ไม่ but ไม่ they're อยาก gonna บวก lose มาก so ๆบว much ก in นี่ exchange. The bot tier 2 is gonna be ไปแจก secured. แน่นอน BLG ballooning their gold lead now to 6k. And all the towers are not equal value. The outer tower is 550 gold for your team. The would be here today. BLG, though, have been like this the entire year. From spring to MSI and now into Worlds. They are a dominant team. And when they get a lead at 15 minutes, ไม่กล้าบวกเลยว่ะบวกไม่ได้เลยอ่ะ 80% โอ๊ย win rate. ไม่กล้าบวกแปลว่าอะไร We've seen that so far at this tournament. Heroes entrance coming out. T1 trying to defend this mid tier 1. Nightlock underneath the tower, but he is damn tanky right now. And already, Ona is down. ได้ Counter Heroes entrance coming out from ได้ไหน Faker. มา He แต่ stole เสีย one โอเนอ away ร์ just แล้ว to โอเนอร์ escape เสียส the แต็ก play. ให้อีกแล้วแม่งลุม BLG โอเนอร์ก่อนเลยอ่ะ lose Knight, but they take the mid tier 1. Ooh, that was โอ้โห very aggressive มันได้ on under tower. ได้สแต็ก They go อี for ก the แล้ว blue อ่ะ triangle and they start to แล้วไม่ play เอาสแต็ก very, ต่อ very early. เฟ They เกอร์ต้องมา still ช่วยหน่อย get เฟเกอร์ช่วยด่วนช่วย and เฟเกอร์ช่วยด่วน they trade ด่วน in the ด่วน kills. I really thought that was going to be a huge throw for BLG. ไม่ได้อะ T1 ทำ did ไง a อะ good job of clearing out the wave first before then turning their attention on 4 BLG. สแต็กแล้วแชท Felt that 4 สแต็ก the แล้ว focus was divided between the tower and the fight, but somehow they get away with a 1-for-1. Very constantly having to deal with อ๋อ on just คาริต้า pushing, ฝ่ายนี้อ่ะ blowing ใช่ out these คาริต้าไม่ได้แบบซื้อรุ่นคิง แต่มันเน้นต้นเกมแบบว่าเพื่ออุ๊ยเดี๋ยวเฟเกอร์แบบเฮ้ยเฟเกอร์ Faker steals away the equalizer. Bin Yeah, puts Faker. one down of his own, but the rest of Yes. BLG are here. Hamchi Join Faker. the party, outnumbered, outgunned. Faker falls in the side lane, tries to clear out Faker the way. Rocket I think Bell. that cannon will survive, as will the backcasters. แบบ I mean, ทัมมิ่งมัน often we talk about how when teams commit Hashtag. to collapsing onto Faker, something is often lost as a consequence. But here, เหลือเองละสุด he's just มันมามาที่มึง overextended แล้ว on the side lane. He has no tier 2 tower to run to, and there's nowhere else on the map that T1 can really put pressure down towards. So BLG, they secure themselves another pin โอ้ย contest. ชุนหวานมากอ่ะ As we 5 สแต็กแบบนี้หวานแบบ T1, หวาน the best เจี๊ยบ they อ่ะ can look for is ready คือ for a มัน potential มัน ban. มันแบบ5 สแต็กภายใน20 นาทีอ่ะ Finish up in their own jungle 4 นาทีได้ 1 take สแต็ก all of the rewards. โอ้โหได้เป็น Walked up to him on the Chat. side lane and 6 สแต็กแล้ว มัน take away their เขื่อนมากเลยอ่ะดูดิ another mark ห here กแล้ว for Shun. 6 now on the Kindred, really accelerated. คือ8 สแต็กนี่มันเก่งมากๆเลยเว้ยยิ่งตอน 20 นาทีแบบเดี๋ยวถ้าอีก2 สแต็กนี่มันเขื่อนเลยอ่ะน่าได้ไฟอ่ะมันน่าจะได้อีก1แน่ๆของมันนำอยู่อ่ะทีมอ่ะ Tower dive, BLG have just been in the driver's seat. ส T1 แต็กมันจะเพิ่มดาเมจจากสกิลพี่จำไม่ได้ว่าสกิลไหนอ่ะของคินเด็ดแล้วก็เพิ่มระยะโจมตีถ้าเกิดครบ4 สแต็กทุกๆ4 สแต็กกับมันจะเพิ่มระยะโจมตีตอนนี้มัน6แล้วก็ได้ระยะโจมตี1ขั้นแล้วเดี๋ยวพอมัน8ก็จะได้อีก1ขั้น over the side lanes as BLG look to do to T1 what they were doing to them in game 2 by just constantly keeping these waves pushed in and suffocating their vision, making T1's playmaking options very limited. There's one flank ward in the top lane. You can see just next to where the blue buff would be. There's one in the mid lane as well. Knight here stepping forward. Faker spotted on vision. ต้องรีบเคลียร์สแต็กอ่ะ T1 คือ decides not ถ้า to เกิดมัน pull the มูฟเข้ามา trigger แล้วมันเข้ามา on เว the ท play. อ่ะ Zeus and Faker do have their teleport, so you're looking to shut someone down. Knight is an option because he will often be on that side Shut lane, down butจากบิน he has 2 items already with Maker as well, giving him that Omni Vamp if he's in combat for a long time. And with Shun waiting around the corner, ตรงกลางเหมือนจะโดนนะ come around towards TP? mid. TP behind. They're looking for the มา play. ว่ะ It's Knight who's locked down. The rest of BLG are trying สี่ to get ตัว into it. TP coming out as well. The hostile takeover used immediately locks up Bin, but look ไม่มีใครตายแล้วแชท there just แย่ is แล้ว none. And now Shun is here to join the battle. Zeus tries to jump on top of him. Knight falling มัน low. TP He ไกล gets ไป the หน่อย taunt though, and Bin's already on a rampage. Ona has to dash away. Guma didn't even get an opportunity to join the fray, and On doesn't want to give him an opportunity to leave. BLG 5-4, and Bammon is on the menu. They go at Knight, but he's too tanky, and BLG กูมา are ชี้ตาย going ด้วย to เสียบาลอน respond in kind. GG The แล้ววะ Baron will be GG there. ไวมากเลยอ่ะ They were limited on their options, but the TP flank was a great idea. The problem is the damage. You highlighted it, Kobe. Knight was too ไม่มีดาเมจเลยอ่ะ They didn't have enough. And on the re-engage, มันเป็น BLG กาลิโออ่ะ just melted T1. แล้วมัน7 สแต็กแล้วอ่ะ We look มันมาร์ค like we're ใครๆก็ gonna ตายอ่ะ get another one-sided game in this series, back and ต่อย forth. แบบต่อยทีวันไม่หยุดเลยอ่ะ BLG here kind of on the precipice, winning this one, pushing them. Bounce back incredibly well in game เกมนี้เหมือนจะ looking to ดู get จะ back ยาก onto แล้ว the เนาะ blue side, ดู but จะยากแล้วนะ this game feels done and dusted. แต่ก็ It's just a matter of how มีโอกาส BLG ไหม
ยากมาก put the final nail in the ยากแบบยากมากๆเลยอะ If you're T1, you need something ยากสุดใจเลยอะ right now, นึก but ไม่ออกเลยว่าจะ we've already ทำยังไง seen how ดาเมจมันไม่พอ Guma เว้ย actually ต้นเกมมัน Guma usually isn't there. ต้นเกมมันดาเมจเจอคาริสตา Has ต้นเกม finished ไป off แบบ his Rift Maker, but he's well and ต้องแบน truly คาริส shot ตา at ไม่ก็เลือกเองเลย BLG, who are now advancing Do it all the through do it or the top die side. Knight has the hero's entrance to join a play if it does occur. BLG though can just step forward. ไม่งั้นก็ต้อง really เอา can't แอช find มาเล่นนะแต่แอช an ก็ avenue to สู้คาริส approach ตา this รับ next ลำบากอยู่ดี fight on. Looking for the hex slash hook. Doesn't quite connect. Knight though doesn't have a wave in the mid lane. Could go across towards bot. The next wave still about 20 seconds away. กดดูแข่งครับพิมพ์คำว่าดูแข่งได้เลยครับยังมีลิงก์ที่แบบแบ่ง2จอไม่มีทางฆ่าไหนได้มึงบ้าปะเนี่ยไม่มีทางเลยเว้ย of BLG and they can't find anything with it. That's a fate's call used. That's the hostile takeover invested as well from ไหนมัน Carrier and BLG. สาระมันดาเมจเจอกาลิโอไปจบเลย shoulders and begin the advance once again. คือตาที่แล้วอะมันเป็นคาริสตาแบบแบกดาเมจต้นเกมไงตานี้คือแบบสยามแบกไม่ได้อะต้นเกมอะมันอยากให้เพื่อนแบกไงแล้วมันมีใครแบกอะโอเนอร์แม่งก็แบบมาช่วยไม่ได้อะมันเจอบิดแข้งแบบมุกไวอะ 34 seconds left on this Baron, and so they're immediately pushing this one down as well. I mean, all I'm thinking ใช่ of right now ถวายทรัพยากรให้แบบชุนแบบโอ้โหโคตรดีอะมีคนแฟดแบบคือชุนยิง1ทีที่เหลือเพื่อจัดการให้หมดเลย income of way, but to bring อ่ะ out the kindred ท้ายแล้วครับ once again the TP flank. Hook going down, cease and desist. They're looking to lock down Shun. ชุนต้องกดอันติโอเคกาลิโออันติมาด้านหลังโอเนอร์พยายามจะถอยอยู่สุดพยายามจะเอาใครดีสุดโดดเข้าไปกดนาฬิกาเอ้าชุนตายแต่ว่าสุดก็ตายเหมือนกันสุดน่าจะไม่รอดโดนไฟเผาตรงนี้ก็มาชี้พยายามยิงดาเมจอยู่แต่ว่ามันโอ้เอลมันยังอยู่ดีแล้ว3อินทีแบบนอ3ทางเคเลียก็ตายไปไม่มีทางเลยอะตอนนี้คือแค่กันบ้านก็ยากแล้วเหมือนจะรอป่ะรอชุนดีกว่ามีสแต็กอยู่ที่มังกรด้วยหวานเลย9สแต็กหวานแน่นอนเนี่ยHere's another look at it. The teleport very deep in the แบบ jungle. กดอันตีแบบ That was quite nice actually. Owner with his ultimate able to still stay แล้วเจอแบบว่ามัน but they have the Kindred อันตีอะ emergency buttons of the Galio and the Kindred ultimate which kept มาจัดการให้นะแต่ว่ามัน while they killed off Carrier. แม่นนะโอเนอร์เล่นแบบวายแม่นเลยแต่ว่ามันได้แค่นั้นจริงแลกกันไป 2-2 แต่ว่าทีวันเสียอินทีแล้วก็แบบมันเป็นอินทีที่3ที่มันทำให้แบบ3ทางแล้วอะอยากได้มังกรแบบถ้าเผื่ออินเคสที่มันพลาดจะได้มังกรให้มันโซแล้วก็จบเลยกูมาชี้ได้ปะกูมาชี้ได้แล้ว LDR มาแล้วกูมาชี้โอเนอร์ซัดเข้าไปเลยซัดดีลงมาหายไปแล้วโอเนอร์ไม่ไหวจริงๆครับกูมาชี้พยายามสุดๆแล้วอ๋อ GG as they are looking to take us to match point. A convincing Game 3 victory from BLG. เป็นดาบที่แบบแผนเขาแบบแผนคินเด็ดมันต้องแบบนี้นี่เองมันต้องแบบเพื่อนต้องถวายว่ะเล่นต้นเกมแบบต้นเกมจ๋าแล้วทิ้งคินเด็ดให้เป็นแบบเลดเกมไว้ตัวหนึ่งแล้วแบบคลีนเลยว่ะอันนี้คลีนเลยกลับแล้วหมดทุกอย่างแล้วอ่ะบอสอมยิ้มแล้วเหรอเดี๋ยวดูดิที่วันต้องกลับมาให้ได้ด่วนเลยไม่นั้นมันรอยสไตล์มันยิ้มแล้วเนี่ยมันยิ้มเลยนะต้องดูใครได้สกาเนอร์โดนแบนครับโบ5หรือเปล่าใช่ครับโบ5ครับอีกเกมเดียวครับ BLG and 59 seconds. So if we break that curse somehow, I mean, it was Halloween. Perhaps there's something going on here in the O2 as we get into มีแอสกับคาริสตาเป็นปัญหาตอนนี้อ่ะให้ BLG คิดเอาแบนสกาเนอร์ An opportunity to prove แอสคาริสตาแบนอะไร they deserve that shot at the แบนคาริสตาไป in game 5. แบนวาลัสว่ะเจ้าคาริสตาเล่นจะเล่นคาริสตาอ่ะตอนนี้เหลือแอสหรือคาริสตาแน่ๆ1ตัวแล้วโอเคแอสไม่มีแจ็คเขาจะสวนไปเป็นไร
You imagine the Renata again rises in priority once ทุ more. มันชอบแอบเล่นเลยไปกดถ้าไปกดเอเลียนโซมาเมื่อกี้นี่แบบเจือดเลยนะเว้ย Ooh, the insta Gnar lock in here, blind here for BLG, of course, with the Jax ban, and into the Ziggs combo. Nice. All right, they have looked to powers as the game goes on. กาคัดก่อนได้ปะ Tried and true. Renata Carey has been so solid. หรือว่าต้องไซรัสก่อนวะไซรัสก่อน 24. Lock it in once. ไซรัสหรืออาลีก่อนก็ได้ Perhaps look to the top lane. ไซรัสหรืออาลีก็ได้ Something good into the Gnar, but Gnar just such a safe. มีไซรัสอาลี Really, I'm pretty sure Ben will be happy with any of those matchups. หรือว่าจะอากาลีไม่มีแจ็คไม่คุ้มเอาไซรัสหรืออาลีดีอะ Even though it didn't work out last โห time, แต่ Ona still an exceptional vibe player. อาลีเจอไซรัสก็ Gives เจ็บ you เหมือน that กันนะ lockdown. Also, just it synergizes really nicely with the. ไซรัสสุดท้ายเป็นไซรัส They're gonna pick the Silas. Makes sense. Ziggs, Gnar, ที่วันจะใช้สูตร great รู้สโมเดอร์ว่ะ ultimates to steal. ไม่หรอ BLG like to Sinda. go towards their mid มี here. ซินด้า Makes sense. สโมเดอร์ Smolder in. โอเคสโมเดอร์ You hear their reactions from the crowd. โอ้มันได้สโมเดอร์ซีกับแชท คอมแบบคอมเจนจีอะคอมที่มันตบทีวันอะสโมเดอร์ซีกอะ But we've also seen the lane phase. พี่ว่าน่าเป็นกากัดแบบ the value mentioned take away from น่าเป็นกากัดละทีวันอะน่าเป็นกากัดอะเอากากัดมากันไซรัสกันซิกดัน What supports are they worried about? On's probably just going to go with one of those. พี่ว่าน่าเป็นกากัสกับ type. เชโจนี่น่าจะ successful deters that แบนเรียวไหม BLG's draft approach I think has Real been ไหม very smart. They แบนเฉา know ว่ะ the tendencies that มัน T1 มี like to มัน go เลือกเรียว towards. แน่นอนอะ The มัน Xinjiang เรียว will be แน่ taken ๆแต่ว่าอัน away. นี้อาจจะเป็นป่าก่อน So the jungle pool now. เชโจนี่ก่อน But the Sejuani still available. A reliable frontline engage. And that's going to be locked in. And a pretty good. นิตาลีไปแล้ว Don't want นิตาลีแม่งเลย owner providing that. นิตาลีกากัดแม่งไปเลย to his สามเวท ดีป่าวะแชท also already locked in on the side of T1. หรือเป็นป๊อปปี้เหรอ Yeah, especially since you already have that melee, as you say. We'll see where T1 decides เวีย to โก้ go next. เวียโก้อีกตัว We were talking about the Camille from Bin's perspective as a counter to Gnar. พี่ชอบกากัดมากกว่าคามิวนะไม่นั้นมันจะไม่มีคนดันเวฟ against Bin many Rumble times, but he's not going to play it today. Back to the Rumble here, and we get the Rumble plus the team fighting combination here. วูคองดี Quite possibly with the Wukong. I mean, Yeah. Zeus' Rumble is definitely a terrifying pick. He's so comfortable on the champion and into the Gnar. I think in the early laning phase, Rumble can still be very oppressive. Later on, it gets a little bit safer for the Gnar. Looks like it's going to be Poppy though for Ona instead. Signature pick for Ona, one that he's incredibly comfortable on. Yeah, and kind of preemptively into what you expect to be an on Rakan. Yeah, I think that's a really good answer for sure. Good disengage as well. You can see BLG once again drafting a lot of team fights. It has sort of been the go-to approach from BLG in this series. ดีอยู่ They have ป๊อป easy ปี้ ways ดีอยู่ to engage. การ They เซ have จู good นี่ได้ follow-up, กัน and they've just got incredible scaling. กันนา Whenever you ได้ see Smolder and Ziggs, รา its คานก็ไม่ชอบ ability ด้วย to slow the game down and stall is so up for the potential dive. Because the thing is, Jun is going to be trapped on the bottom side of the map, which means that Zeus is very Rumble น่าจะโดนได้แบบ susceptible to an incoming dive. completely And with ต้อง Bin ถอยเลย on นะ the way, หรือว่าจะแบบ be ready ไม่ถอยเหรอ to stop this from panning พี่ไม่รู้ out ทำ for ไงเหมือนกัน BLG. ตอนนี้ใช่เคเลียต้องรีบเลย Helping Shun ต้องรีบ accelerate วิ่ง the อะ jungle clear วิ่งแบบไวที่สุด while they build up the rest of that wave ใส่เกียร์ and head on over. Now Carrier, Duan. level 2, gone back to base, making a beeline towards the bottom lane. Has to get there as quickly as ใส่เกียร์ possible. Ona มาช่วยด่วนเลย top side, ไม่ ready ทัน for a ว่ะ potential TP ไม่ in from ทันปะวะ Bin, มีรถ but he's อยู่ towards the bot side of the map แต่ว่ารถไม่ now, เคลียร์ไว ready เดี๋ยว for ราคา the มาตี oncoming นั่นไง And the risk for Carrier is him trying to get เคลียร์ back มีแฟด into this lane. ทุกอย่างต้องแฟดไปหาเคลียร์ Cut off by ไม่ทันละ Bin. He'll be แตก sealed ละ on that ward about now. Zeus gets the level 2 underneath the tower, flashes away from the grand entrance, but the damage continues to rain down from Binchen, tanking the tower. Zeus gets a bailout. Carrier keeps him alive for the moment. That bailout will run out though, and BLG can look for a redive if they so decide to. Zeus taken down. Bin flashes away on tanking the tower, and BLG will escape with a kill and their lives. Nice, just the tip of the W there from Shun, able to get it. They're able to finish it off. Elk here cashes in once again. So many games we've had Elk getting first blood. Stay around. Carrier looking for the handshake here. Bin jumps away. And the เซ handshake เกอร์อาจจะ is just อาจจะ short วักกลับ of บ้าน the แล้วที bullet. พีล่างอันเนี้ย And they're อาจ actually จะเดินไปกลาง calling แล้ว Shun ทีพี over ล่าง back to the bottom side once again. Dive across TP ล่างแน่เลย the entrance goes down. Zeus is เซเกอร์ไม่ TP ว่ะ overheated, and he's sent packing. BLG find their second.
easy execute for BLG. Bin reads that the dive is likely coming top, and he's out of there before a play is even set up. Meanwhile, Zeus sticks around a little too long. เลนล่างเหมือนมาแจกให้กับเอลโดยเฉพาะ You can see he's 300 gold เหมือน on แบบ Bin. He's still level 4 to the level 2 of Bin, and so while he เหมือน is ซุดบวกเพจ conceding gold, ultimately he still finds himself ahead of his top lane counterpart. Yep, dying for โอ้ experience. โห Sticking กูมาชี้ around แบบ down มึง there ตี on คลิป the ยังไงก็ bottom เงินไม่เท่า side. แน่นอนอ่ะแบบ Meanwhile, มันแบบได้เพจได้ทุกอย่างอ่ะ split map jungle camps here. Take away the rest of Stacks for Knight, as you say, he's on 20 สบายๆอ่ะ right now. We'll just เจ้าอีกแล้วอ่ะ 225. เฮ้ย30เนี่ย Once again, a little bit overstepped him in the bottom side, and Bin jumps in, hops on, and Minion takes the highway express to get towards this Rumble, who goes over here. The Flames Bit are going down, but Zeus is going to go back to the ตรงกลาง fountain. เกิดอะไรขึ้นอ่ะ No escape for him. ทำอะไรให้มัน He tries to คืน clear ทุน the ได้ปะ wave, but in คืนทุนหน่อยได้ปะ the ตรง end, กลาง he will be ไม่มีเหรอ put in the ground by Bin. BLG now 3-0 up, a 700 gold lead, only 6 minutes into this game. And I mean the first few พี่บอกแล้ว kills, กากั I ก think, เว้ย weren't the end of the world พี่บอกไปแล้ว for กา Zeus, กัก but now เรา having เคยเล่น a เจอมาแล้วไง is really gonna make คือ things ซิกอะ difficult for T1 แค่เอากากักเอา in this ถังไว้ early game. ไปกัน You เวฟ can อย่างเดียว see อะ Shun with a 300 ไม่ต้องอะไรเยอะเลยอะ over his ชุดอะ jungle counterpart. That Ziggs is being เอา accelerated ถัง so แบบ much and been able to นึกออกไหม close that gold gap that had previously แล้วมัน been built up in favor of กา Zeus. กักแต่เนาะ On แชท the warpath here, passes through mid, and T1 are trying to stick to that game plan of taking เพิ่ง down เอา the grubs to be ลัม able โบ to โดยที่ไม่มี snowball ของเนี่ยมัน turret plate เล่น money, ยังไงวะ turrets กากักมันยังพอ later เล่นได้ on. But BLG with so many early kills. The arrow, you've got the follow up with the equalizer. You have Faker jumping. จะเอาอ่ะ in, Faker จะเอาอ่ะ duck just like this. โอ้ Side step. How can you side step A little bit more damage. God. Passive to its full effect. Steals away the Mega Inferno Bomb. Elk has to flash it. Faker takes the tower. And Elk just dies. It's hunting season. Faker. For Faker in the top Faker. lane. He just Oh, well. runs him down. เอาหน่อยเฟเกอร์ Chain missing. ขอร้อง Walker stacked up. Thank you for Faker the เอาอ่ะน้อง ultimate ตานี้ and finishes the job himself. Now Shun will just get there a คือ little แบบ bit later. แรกขนาดนั้นได้ยังไงเฟเกอร์กล้าเล่นได้ยังไงวะพี่ไม่เข้าใจว่ะ Damage goes. คือเกมแข่ง No harm, no มันต้อง foul. มันต้อง though. คิดว่า Again, มันต้อง these zigs ต้องมี with the วิชั่น teleport จากราคา back to the สัก minions ที่ at หนึ่ง the อะ very พี่ไม่รู้จากตรงไหน least. อะมีวิชั่นจากราคาหรือว่าเซโจนี่สักที่หนึ่งเว้ย as well to มันเลยแบบ see Faker getting กล้า a เล่นอะ solo พี่ไม่รู้ kill ว่า on the ก่อน side คอมมิต lane. ใคร Has to พูดบ้างอะ reignite the T1 members and the T1 คือ fandom. กล้าเข้าไปได้ป้อม Carrier now in danger. Called out with โอ้ the โดน quickness ชาม outside เคลียร์น่าจะไม่รอดแล้วแม่ง Carrier, though, still has 150 HP to work รอด with ว่ะ here. Hostile takeover only hits onto Shun. ยิงอยู่แต่ว่ายิงไม่เข้าเลยอะ And put the arrows in the back of that ball. เหมือนเอามา Shun จิ้ม able ฟัน to ยิง walk away, though Guma really doesn't have too much damage yet. And we've become- For BLG, you can see Shun about 500 gold ahead. The ตอน bot นี้ side เงิน about 200 gold ahead กลับมา each พ as อๆกัน well. ละ But as close to อ neutral ยู่เดียว as เฟ you เกอร์ can มัน get จะดุแค่ไหน this series. T1 though do have the neutrals themselves. Those 6 Faker clubs คือ and the ใจ Drake แบบ next ว่า straight แบบ up in 40 seconds time. do it or die แล้วอะโยโร่นิดๆแล้วอะ Bot side jungle, hoping ลุ to ย get ไม่หยุด vision. อะคือช็อต Towards เทรด that ไม่หยุดเลย dragon อะ pit. They'll use the ไม่ได้มีเพื่อน fire when cover they ด้วยไง move T1 ใช้อาศัย down ช็อต towards ที่ that แบบว่า bottom side to make โอเนอ sure ร์ they แบบ can control that มองแบบ bot ว่า side โอเนอร์แบบไม่ได้โผล่ BLG โอเนอร์จะแกงล่างอันเนี้ย so much มีอีควอไลเซอร์อยู่ แต่ว่ามันน่าจะมี Ziggs ที่ in แฟด the อะ mid แล้วเขามี lane, have the Smolder Versailles on top side. Oh no, looks for Bin, he locks him up. Bin though with a great arm into the wall. Ona's gonna have to flash away the locket invested as well. อีควอไลเซอร์คูลดาวน์อีควอไลเซอร์คูลดาวน์ Bin holds on to his summoner. BLG beginning to collapse the Mega Inferno Bomb coming out as well. There's the arrow. Bin sidesteps it. Zeus might have to flash the wall here. Ono on that front line. เคลือบมาเคลือบมา The quickness he dives onto Elk. Yushi caught up. Elk falling low though, and the flames ตาย enough to burn him down. โอเนอร์ตื่นมาอีกรอบ Begin to turn. มาเว้ยเอาเว้ยกูชี้โอ้ย Across the wall with the Arctic Assault. Yushi can't quite get the กระดูกมันสั่น with the volley. โอ้ยโอ้โหชูเคเลียอีก From now on, has to dance away with that grand entrance. Carrier looking for a little bit more. Guma Yushi puts the ball in his back and forces him to the safety of his tier 2. พี่ว่ามาแล้วโอ้โหเสียงเฮทั้งฮอหกกราฟแบบนี้หวานตีแบบไอ้ลูกกราฟมันออกมาตึมเลยโอ้โหแล้วแบบ14 นาทีพอดีเวลาทำมิ่งเป๊ะ A massive play for T1. Ona setting things แล้ว up มาครับ by ผม getting that collapse onto Bin. ชุด The ที่ follow พี่ up เรา for มา the พร้อม rest ว่า of มี T1 อีควอไลเซอร์อยู่ไม่ต้องห่วง BLG tried to กันได้ collapse จะทำอะไรครับ onto จะเอาคืนเหรอ จะเอาป้อมคืน T1 โอ้โหได้มังกรอีก They're welcome on the bottom เกมเร็ว lane, but they're มังกร able to ถ้า turn the BLG ไม่ได้สักตัวแบบนี้ arrival หยาบ of Guma Yushi and Carrier.
T1 looking strong here in game ไปที่ลิฟต์เลยรีบเดินเลยมันเอาลิฟต์เลยโอ้มันพยายามจะแบบมูฟเร็วเลยเว้ยช็อตที่แบบว่าโอเนอร์เอามังกรมารีบมูฟเลยแต่ว่าสำคัญที่วันสำคัญมากคือมังกรต้องรีบแบบ4ตัวรวดอะไซส์4ตัวเพื่อกดดันสโมเดอร์เฟเกอร์มาแล้วผมเดินมาโอเนอร์มาทันไหมโอเนอร์มาทันแบบนี้คุณพลาดแล้วคุณตีให้ผมคุณตีให้เราทำไมครับพี่คุณตีให้ทำไมT1มาแล้วเฟเกอร์เอาตอนนี้เฟเกอร์เอาแล้ว T1ก็เอาคืนเหมือนกันสวยว่ะเกม5 coming ว่ะดีเฮ้ยเสียงอะไรมาแล้วเพลงมาแล้วเดินหน้าแบบทำลายป้อมแบบโหดมีลิฟต์อยู่ครับอันตีมาแอโร่คอนเน็กแต่ว่าไม่โดนอันตีสวนกลับมาเคเลียตายกันไหมโอเนอร์โดนหนักมากทุกคืนแต่ว่าพาวเวอร์แบบเลือดยังไม่ใกล้เคียงจะระเบิดแล้วตรงนี้ตายหมดเลยเขามากัน5คนน้องมากัน5เคเลียตายอีกเป็นภาพตอนที่T1แพ้เกมแรกเลยโมเมนตัมเสียแล้วตอนนี้T1อ่ะคือจะเอาป้อมแต่ว่าเลือดมันเยอะครับเลือดป้อมมันเยอะโรเทตมาจะเอาอีกอันติจากซิกมาอย่างไกลเลยโอ้ป้อมมันทันเหรอวะทันอยู่มั้งไม่รู้เฟเกอร์ผมไม่สนเฟเกอร์สนนิดนึงโอ้ได้ค่อยๆอึดซุดมันไม่กล้าตี1ทีเมื่อกี้ซุดตี1ทีดาเมจเพียวเผาน่าจะพอต้องขาดแค่นิดเดียวจริงๆแล้วโอเนอร์ไม่ได้ปล่อยลิฟต์ไงเมื่อกี้มันนิดเดียวอะเคเลียเขาไปยิงเลย1ทีCarrier tries his best. The Mites should be able to secure this. No! Knight gonna deny that once more, BLG. Especially with BLG having Smolder plus a Ziggs. The reason why this is such a good pairing as the arrow goes wide, but Faker still จะเข้าอ่ะ Take a look at that flank. We'll seal away the quickness from on. ดูเฟเกอร์ชาร์จอย่างสวยเลยทัติเคเลียต่อโอ้โหแล้วอันต่อสวยจัดโอ้โหงงไม่เคยเจอแบบนี้เลยสิT1จัดให้ครับผมเฟเกอร์ก็ไปเปิดก่อนแล้วเป็นเคเลียตามมาโอ้โหแล้วเฟเกอร์แบบอันตีแบบก็มันตีราคามาแล้วชามอย่างสวยชาม2โอเนอร์ต่อเคเลียต่อแบบซีกอสกูมาชี้แบบเดินช้าๆยังเดินตามมันทันอ่ะแล้วขับรถหนีแล้วเข้าไปที่หลุมบาลอนทันทีครับเอาเฮ้ยได้ไหมแต่ว่ามันได้ฮิวจาก5คิวพอดีรอแป๊บออนOn a knife set between T1 and BLG. Will BLG look to try and take the fight? Chun has flash and smite. Elk now joins the battle. เรียบร้อยต้องถอยได้มันจะไม่ยอมสโมเดอร์มาดักหน้ามาซอยโบโยทินคนมาไม่โดนปล่อยซ้ายสักคนไหมจะสู้อ่ะเอาจริงเหรอเฟเกอร์จะตายสุดยอมตายสุดสวยมากครับสุดสวยมากมันดันไม่ได้ไม่มีคีปสุดทำให้ขนาดนี้แล้ว0-4ก็ไม่ว่าเชคเกอร์รวยมากเชคเกอร์ทีพีได้ปะเชคเกอร์มีทีพีจะสวนแล้วโอ้โหแล้วมีในส่วนของดิเนชั่นมาเชคเกอร์เข้าไปแล้วทุกคนเชคเกอร์ไม่ตนแล้วเชคเกอร์ยิงไปก่อนมาจิ้มฟันของข้ามาจิ้มฟันอุ้ยเคเลียตายไปเนี่ยเคเลียไม่หลบได้ยังไงวะอ้อมลูกบอลนะโอ้ my god Void Grubs as well as the Rift Tail, they keep on forcing these Medias even when BLG try to construct their counter. T1 provides that the Renata is just too much defense. In the end, it's just an investment of ultimates from T1.
วิวาอยู่เอลแต่เอลปะไม่พอเอาคนละตัวอยู่เฮ้ยโอเนอร์มาคนเดียวเลยนี่คนเลเซอร์มาได้ชุนต้องการชุนไงคือโฟกัสที่ป่าก่อนเพราะถ้าป่าตายอ่ะหมายความว่ามีโอกาสได้บาลอนสูงไม่มีสมัยไงไม่มีใครแย่งได้ลาติพีมาครับผมไนท์แต่ว่าดาเมจของคุมาชิเดือดเหลือเกินปักกวาดแบบรัวๆฟาไซด์จากการฟาไซด์ก่อนโอเนอร์แบบถึกอยู่ไม่ต้องห่วงมีลูเกิลสุดอีกแล้วเหรอสุดกดนาฬิกามาแต่ว่ามันเจ็บนะเฟกเกอร์เขาถึงกับเฟกเกอร์อะไรกันวะเชื่อเฟกเกอร์อีกแล้วโอ้เฟกเกอร์โอ้ยAnd BLG are unable to find purchase on the game. Baker plays a dangerous game there. หัวใจพี่เสียว Close to the execution. 110 He's หัวใจ able 110 to immune it, flashes out, and escapes with his life. My goodness, Baker พี่ has เสียวเหลือ turned เกิ it น up to 11 in this game 4. He knows น้องไม่ the ตื่นเต้น stakes พอแล้ว that are in this T1 are denying all vision on. อันนี้มันถวายวิญญาณแล้วดิ To find angles of attack, maybe even a TP flank, but he's been caught. แบบนี้เซตอัพเนี่ยนี่เซตอัพให้กับมหามังกร 4-5 แบบนี้เสียตีไปเพียงแค่2 Will BLG even try to mount a defense around the Elder Drake? They TP to the bot lane bin, looking at that flank position. His Mega Knot is going to expire pretty soon, and Baker's looking for a โอ้ยเมกานาไปแล้วไม่มีเมกานาหายเจอเอาแต่เปลี่ยนแล้วเจออุ้ยเฟกเกอร์จะกลายอยู่เฟกเกอร์มันโอ้เฟกเกอร์สุดยอดจริงๆใช้สกิลทุกอย่างแบบว่าเป๊ะเลยแล้วจัดการไปเลยโอเนอร์เข้ามาแบบนี้แพ้แล้วครับแบบนี้แพ้แล้ว BLG เหลือคนเดียวเอลถ้าฆ่าเอลได้มันจบได้แน่นอนโอดันการจบได้ตอนนี้ทีวันต้องการให้เอลตายเอลมันตัดเวฟดีอะไรนะตีคุณกันไม่ได้แน่นอนคุณราคานคุณเฟกเกอร์โชว์แบบโชว์หนักเลยอะเกมนี้เฟกเกอร์โชว์หนักที่เขาบอกไปแล้วเฟกเกอร์และเกม5มีอยู่จริงครับคุณผู้ชมโอ้โหโคตรสนุกเวลากำลังงามเที่ยงคืนครึ่งวันเสาร์เกม5รอบชิงเวิร์ถ้าก็อยากได้เกม5ครับและเพลงนั้นกำลังจะมาแล้วอีกเพียงนิดเดียวบอสจะร้องเหรอเฮ้ยคือแบกแบบเฮ้ยคนเราจะแบกได้ขนาดนี้เลยวะคือแบกแบบแบกโคตรเลยอ่ะมาแล้วคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาในห้อง in 2016, and now we'll see if he can win against BLG, who are on the blue side. Varus, their first ban. แต่ทีวันไม่ได้อยู่บลูไซด์แล้ว Ash คาลิสตาแบนเหรอคาลิสตาแบนไม่ปล่อยน้องไม่ปล่อยคาลิสตา please มันไม่แบนคาลิสตาหรอกขอร้องตอนนี้ต้องปล่อยแจ็คหรือว่าคาลิสตา1ตัวแล้วถ้าปล่อยคาลิสตาก็เจอแจ็คแต่แจ็คเจอกาการได้นะฟังพี่นะแจ็คเจอกาการได้แต่คาลิสตามันทำลายเกมต้นเกมยับเลย And then T1 couldn't find much success from the Jax pick, and BLG really made the Kalista work for them. Now they have to make the decision. The Kalista will be back, but that does mean that Game 5 is going to get his Jax, and without hesitation, he immediately locks it in. กาการวายไหมหรือว่าจะเอาเป็น ADC ที่เก่งที่สุดก่อน I mean, you have to trust in Zeus. He's calling an old ถึงเวลาที่ต้องโชว์แล้วอะ it's the one that Zeus has been leveraging throughout ตอนนี้มี
I don't think they need to lock it in now. ซาย่า Grab themselves the ซาย่า vibe รา if คา they wanted to. Perhaps even ราคาดีมาก for carry ราคาดีมาก They're hovering it. Locked in straight away. คำถามคือจะเป็น Y เลยไหม Lays down the gauntlet. Y หรือว่าจะเป็น Zeus immediately answers. ราคา He's only lost 3 times on his ไม่น่ากาลิโอนะ this year. Twice เจอไซรัส against T1, once against Genji. แบบได้อยู่ใช่ไหม Now we'll see if Zeus ที่อยากให้เป็นราคา can stand in his way once again. T1 อยากให้เป็นราคามากกว่า perhaps a Galio in the mid lane here for Faker. หรือ Y And he's going to be locked in as well, so they have a very tanky แพ็ค frontline กาลิโอ already. มาก่อนเลยอะ Obviously has a big sustained tank. The Gal แบบนี้ get ahead แบ of บนี้ him. หมายความว่าจะเล่นไป I'm honestly surprised to see ปะ the Galio locked in this early for T1. ไปมา rather than ไปมา securing แน่ๆเลย something like เพราะว่าไป Zyra กาลิโอ Khan มัน for คอมโบที่แบบ themselves. หูใคร They สา chose มา to ว่ะ go for it, เอล maybe ใคร in สา anticipation of ตัวโห BLG ด potentially going for the Silas and knowing that the Galio can be an effective answer into it. Elk gonna get ใคร himself สา this ใครสา Kai'Sa. แจ็คได้เล่นเฉยเลยอะ Ooh, we have to think they're going to build เล่น more ภาษา on แจ็ค top of this dive then for เอาไซรัสดิ BLG. Yes, some strong side laners plus some dive. อาลีดีอะอาลีเป็นเพียว BLG ดาเมจ is saying, how comfortable can we be? แล้วจับยากด้วย Benjax will give Elk Kai'Sa, will give Knight Ari. That is the epitome of what BLG ซาย่า want. How many legendary player champion combos are we going to get? โดนจะเอาไปก่อนหรือซาย่าก่อน This World Championship จะเอาไปก่อนหรือซาย่า the ก่อน best win rate for him, but you cannot afford โอ to เคโดนแบนไปแล้ว underestimate it. หรือ เปล่า แบบ น่าจะเป็นราคากับไปปะคือราคาน่าจะโดนแบน 100%. แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นไปอีกหนึ่งตัว with the T1 comp. แต่ถ้าแบนไปก็ได้ Y ไง Let's ไปหรือ Y see, what will the ฝั่งนี้น่าจะแบนเป็น bans towards BLG เซจูวะ be เซจู here for รอคอมโบ T1 เซจูกับ as we try and เซจูแจ็คไม่ไหว whittle down. I mean, เซจู possible jungle, มีเซจูกับ possible jungle takeaways here for Shun I mean, if BLG can as well. ชื่อว่าเซจู But they do เซจู leave เมา the ใคร buy up there ไม่ว่ะ for Shun to take. เอาคินเด็ด the Kindred ban is like okay we can รา see คา how much ไปแล้ว comfort แล้ว you're ก็ drafting we're not going to allow that ถ้าแบน Man, ถ้าแบน I- คินเด็ดนี่น่าจะไป I would even prefer a Vi เขาน่าจะเลือกไป if you know if we're โอเค running Ari plus ได้เลือกไปถ้าจะเลือกเราต้องเลือกตรงนี้เลยปะ No-brainer as well follow up to the Rakan ban there take away those two หรือว่าจะยังไงดี for Carrier หรือจะปล่อยไปก่อน too good against dive แล้วเลือก Y ก่อน I'm wondering if they put Ono on ถ้าเลือก something Y ก็ a little โอเค more นะ orientated. เลือก Y ก่อนไหม Was thinking maybe Viego but Y- I don't love it. Y หรือ I feel Seju วะ like Y does แชท make the most ป๊อปปี้ sense. ว่ะป๊อปปี้ Popping into the Poppy again. Jax. ป๊อปปี้ In terms of damage though ป๊อปปี้ดีใช่ป๊อปปี้ดี it's so good at shutting down all of these carries that BLG are it's already also a showing flex pick. You can also put it into the support position so they very powerful pick for sure. ไม่เป็นไรหรอกเซจูนี่ใช่มัน Ooh, what's it gonna be Shen looking towards the Jarvan. Wait here with bated J4 breath.ว่ะ He's locked in. Aggression, aggression, aggression. Dive, โอ้โห dive, dive aggression from แบบ BLG. it actually makes คือ more sense ตัว I was aggressive previously แบบเยอะ talking มาก about อะ Vi, but the Jarvan ultimate is คือ better versus Zaya ไม่มีตัวที่ than the ปกป้อง Vi ultimate is so much better Yep. there so really intelligent move On likely deferring to another one of his comforts, the cheeky hover. อยากได้ไปมากตอนนี้ทีวันอยากได้ไปมาก There's the rel. ทีวันต้องได้ไปอ่ะ Poppy is really nice into ไป this ดีอ่ะ entire เพราะว่าไปมันหนี BLG จากจาวานได้แล้วก็แบบ Is the Poppy going to support? Will Carrier มาคอยส่อง behind วิ the ชั่น scene? ได้อ่ะ Will Owner be the ones with his hands ไป on ว่ะ it? พี่ว่าไปแม่งก็ Synonymous with Owner บาท to me. ถ้า He บาท has นี่ such คือ a แบบว่า great record on this champ that my expectations are Carrier is ถ้า looking บาทก็อาจจะเป็นแบบ through เค his เลีย support right แบกด้วย now. Wondering where they go, but it Poppy seems supportเหรอ like perhaps T1 want to flex it. I mean, we talked about the damage, and I was a little bit worried putting all that โคตรฉลาดเลย onto Gumayushi. เอา Poppy By support bringing in the Xin Zhao, it does increase the amount of damage ดู that ฉ they ลาดจัด have. เลยอ่ะ And we think about mid jungles. It was kind of the story coming into the series about how One ตื่นเต้นว่ะ last พี่ตื่นเต้นทุกคน time we go to Summoner's Rift. One last time we see the defending เกมสุดท้ายของแท้แล้วอันนี้ champions the first seed from the LPL. One more time คนดูแบบ we see อยากสัก 7,000 คนจังเลยว่ะ Titans on the อยากสร้างสถิติช่อง challenge each other. One more time we see the weight of expectation so great เราไปเรียก on these เราไปเรียก two พี่ teams' หรือไปเรียกแม่มาช่วย shoulders. กันดูได้ปะแบบเปิดมือถือแม่กันอีกคนละเครื่องอะขอ 7,000 and there's so much on the line for both sides. เกม6ไม่มีแล้วครับอันนี้ BLG getting some revenge for last year's. Carrier spotting Bin out. Bin was trying to get to the wave to try and soak some of that XP, but couldn't get in range. Zeus has been แอนเน่ไอ้หนูนี่มันแอบเอาคลิป1 ตัวด้วย
Faker and Zeus will push forward. แน่เบเกอร์พูดแน่แน่ Tries to get into range for some of those minions dying. He didn't get any XP. Yeah, look at that. It's that melee right there that was ตาม one สูตร auto เขาแค่มายืน away. เก็บเวลไอ้นี่เอา It ห does นึ่ง soak a little bit now, แต่มัน though. อาจจะรัดไม่ทันไง I คุย mean, กัน every แล้ว little bit. We're on pins and needles because of soaking experience and lane swaps. It's every little. ไหวเหรอวะ Elk's already swapping as well. So Bin's going to get level 2 ไม่ here. น่าได้ได้นะ Could พี่ have ว่า found this experience underneath the tower on there as well. Knight gets the charm onto Faker, has to flash the Justice punch. Faker punching in the opposite direction to get that little bit of มา an เล่นกับตัวที่ extension เฟเกอร์ถ on นัดที่สุด that นั่น E. ก็คือ And อา it ลี might ป่ะ seem weird that he would do that, but it's because he ไม่รู้ว่า knows his owners คือ on เฟ the เกอร์เลือก bottom อาลี side พี่ of ไม่ the รู้กัน map, นะ and he hasn't showcased on the bot lane dive, meaning that he's in the jungle and the possibility of him showing up mid is very real. Knight showcasing that respect, doesn't want to give over first blood. He's getting pushed underneath this tower, but his farm is doing just fine. As Faker on the Galio continues his pressure in mid. Meanwhile, once they do teleport Bin back to that top side, he should be able to soak up his level 3 as Zeus already pushed the wave. Zeus is going to get the first move, but Faker under attack. Has no flash, Justice punch gets hit, there's the charm Faker as tap. well. And Baker might fall first in the finals of the finals. Knight ปู่ไม่ยอมแฟด gets the kill, BLG find first blood. The แม่งโดนจาวานจิ้ม Ari strikes first ไม่ปู่แฟด blood ยังไงวะ here into. Wait a second. Elk has flash, has cleanse. Carrier looking for that flank position. Onto it to use the shadowing striking. Knight goes down and Elk flashes. You can see Carrier trying to bait the early flash. อ๋อไม่มีแฟด They're หรอ on just อ่า able to escape อ๋อใช้ to ไว้ the ก่อนนะ It's really relative. difficult for T1, but Ona has found an angle onto Bin. And has the flash here. Ona dash forward with that audacious charge. Hits him with the wind becomes คือ lightning. พี่ก็ไม่รู้ว่า There is เฉา the มันทำยังไง counter-strike ให้ out from Bin. มันทำยังไงมัน Happy ทำมัน enough to eat that. พี่ไม่รู้คือพี่รู้ว่าเฉามันสู้ J4 ได้แต่แบบ More members คือกับ up แจ็ค towards มัน the ทำยังไง top วะ side. พี่งง Faker has the hero's entrance to come in from mid. On looks for the engage. โอ้แฟด Flash away as แฟด T1 แฟดพลาด disengaged for the moment. Ona เฮ้ย jumping back in. There's the hero's entrance. Kevin gets the slam into the wall. It's on. Almost falls. He gets punched by Baker. And now Bin and Shun have to ออนพลาด escape. เอาเฮ้ย Zeus does not want to let them get away. The ออนเมื่อ explosive กี้ cast พลาด knocks เปิด them พ back ลาด in the แบบ end. เปิดพลาด T1 หนักเลย will win the fight. In a series that has been so โอ้โหแล้วมัน focused มี on ความผิดพลาด grubs. ว่ะ In the game BLG number 5, all 10 ตะกี้ควรเก็บแบบ players pick off แบบ show up, and it is owner ได้ก่อน T1 who get owners แต่เพราะ poppy ว่าแฟด slam พลาด into the wall on. They get the kill. They get เฉา the แม่งแฟด buff, ออกทัน and they แล้วแบบ immediately get เข้า turret ไป plate งัดแบบ money. สู้ไม่ได้เพราะกาลิโอเดี๋ยวกาลิโอลงก็ต้อง Even though ห they นีแล้ว conceded first โอ้แล้ว blood, มูกันมาแบบ3กราฟแบบนี้ set up for the มูกับ grubs ซีเพจกัน extremely มันๆเลย well. And BLG โอ้โหเสียงเชียร์ got guard. You feel that, man? ไอ้บอสตอนนี้เป็นไงอยากรู้จังเลยอยากรู้จังเลยไอ้บอสเป็นไง We look back at the replay. Ona โอ้ช็อตนี้ออนมันพลาดอะน้องโอ้ออนมันจิ้มพลาดเป็นพลาดหมดเลยอะน้อง connecting on โอ้ the โห stun. It could have been น้อง crucial, พี่ especially with Knight right ไม่ there ไหว before วะน้อง the Galio ulti comes BLG in, มันไม่ไหว the วะน้อง connection พี่ into the ว่า wall, and then Faker securing that first kill. Yeah, and it's Carrier Poppy this time around, of course. He's the one who got it, and the grub secured. ไม่เมื่อกี้ที่พี่ดีใจมากกว่าปกติเพราะว่าแบบ The reason มัน we're เป็น so ความผิดพ focused ลาด on ไง that is ซึ่ง because มันแบ you บ can balloon มัน these ลนแล้วอะ movements so ถ้าเกิดเป็นอ quickly. ย่าง But เงี้ย Faker under แต่ attack. เฟเกอร์ Does have Mimi the Fed. flash, will punch Faker forward, ไม่น่ารอด just รอดได้ก็ coming เก่ง on. เกิน Misses the crash down, the charm จริง connects though, and the chase รอด continues ไม่ได้หรอก as Shun dives forward. Faker save the flash, and in the end will use it to dash out of Shun's engage. I can't believe in a 4 versus 1, he's still able to get out. The charm doesn't quite connect. Knight, though, very healthy, able to get the push, means that BLG should be able to secure the level 6. ตะกี้มันเป็นสูตรเคยใช้ปะสูตรอะที่พี่ใช้อะคือแบบโอ้ยไม่รอดหรอกแต่ใจไม่อยากให้รอดทั้งคู่เลยไม่รอดหรอกโอ้ยตายอยู่แล้วแต่ใจคือแบบรอดเถอะรอด Passive. สูตรแบบว่า Pressure that Faker's ตรงข้ามดวง absorbing in the mid lane. T1 now. For Guma, over him, not to mention all the extra โอ้ยเกม gold, 4 เงิน the นำ biggest gold พัน lead ห้า holder on the มาว่า team. ทีวันเอาเฮ้ยมาทำไมครับผมแบบนี้ก็เก็บคิวอีก1 ดีโอ้โห On, Carrier turns him off. And the question is, will Elk stay around because he's still not at that ออนมันเริ่มพี่บอกแล้วว่าเมื่อกี้ที่พี่ดีใจกว่าปกติเพราะว่าออนมันเริ่มมากดดันจนถึงขีดสุดแล้วไงมันกดดันมากไงออนอ่ะมันแบบมันกดดันไงออนมันก็เลยเริ่มแบบพี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มีสิทธิ์เว้ยนับ 2,000 แล้ว And it is ได้มังกร a very สามกราฟ task here for BLG to get Elk back into this และกา game. การ์ดมันแบบ Dia is so มัน weak ค่อยๆ early แบบ on, มันสู้แจ็คได้ด้วยไง being denied so much early into this game. It's going to be very แต่พี่ hard แปล for กใจนะ BLG จริงๆแบบ to ไม่ get น่า their เป็น dive comp เฟเกอร์ really กาลิโออ่ะ online พี่ไม่ and คิดว่ามันจะ get เป็น him กาลิ scaling โอ up อ่ะ into พี่ being แบบ a threat. Very พี่ far ว่า in อย่าง the น้อยมันอาจ future, จะเป็น you're going to have to อา look กาลิอะไรไหม before, อะไรอย่างเงี้ย Elk is really a danger. อย่ามาแย่ อย่ามาแย่ JDG in the semi-finals.
It was T1 that denied JDG the golden road. แล้วตอนนี้แจ็คแบบว่าเจอทั้งป๊อปปี้กากัส He's one of the players that we will be keeping our eyes on as this game continues. และเจโฟก็เจอเฉาด้วยและเจโฟต้นเกมถ้ามันไม่งามๆแบบไม่ได้เซตเป็นงามๆแบบสโนว์บอลเหมือนเกมที่แบบมันเป็นบิสแล้วก็แบบเซตงามๆอ่ะเนี่ยมันไม่ได้เลยมันเข้าไปไม่ได้เลยแต่ว่ายังไงดีเฟกเกอร์มีอันตินะเอาเหรอคุณเอาเหรอเฟกเกอร์น้องดูน้องหน่อยเฟกเกอร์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 ดูน้องหน่อยเฟกน้องอยู่นี่น้องอยู่นี่ BLG find two. Guma's walking away. ล็อกเซอร์ปิดไฟอ่ะเมื่อกี้ Just as we talk about him, he makes the play. เฟกเกอร์ไม่มีมาน่า 3 kills now. มาน่าหมดมั้ง A fantastic TP to bring BLG back. Speak his name and you will invoke the magic of Knight's Ari. ปู่มาน่าหมด Fully funded Malignance and the shoes upgrade. ปู่ก็แค้นตัวเองเหมือนกันปู่ก็เสียใจปู่บอก Cooldown now for Knight. ปู่ก็เสียใจเหมือนกัน Looking back at the grubs, แต่ปู่จะไม่ยอม at least 4 for มัน their ได้มากกว่านี้ void spawn. Despite a really good play there. ปู่มาน่าหมดพอดี I mean, yeah, the bot tower falling means that he's going to feel a lot more confident as we get ตอนนี้หัวใจ closer พี่ to these mid game fights. เอเวอเรสต์อยู่ที่ประมาณ90แล้วมันเหมือนกับมันค่อยๆเพิ่มทุกเกมเลยเอเวอเรสต์มากันอีกรอบครับรอบนี้ต้องได้ละ They want to push in like this. They'll take a tier 2 in the top side. กูมาชี้ได้แบบเน้นๆพร้อมกับโอนเนอร์แน่นๆครับป้อมล่างเขาดันต่อแต่ว่ามีเฟกเกอร์ลุงไปรับอยู่ปู่ไปรับอยู่ลุงเลยวะมีเฟกเกอร์เป็นปู่เลยเหรอวะเช็คหน่อยเช็คให้ผมหน่อยครับซุดเช็คให้ผมหน่อยครับ You can feel the tension, 3-2 in kills. Meanwhile, the T1 roster here, legends already with making โคตึงแต่ละคนไม่มีใครมูฟอะไรแบบแปลกๆเลยทุกอย่างคือตามสเต็ปแบบพี่ชัยยุทธสงครามอ่ะไม่มีใครแบบใช้แฟดมาประมาณ5 นาทีแล้วปะ5 นาทีที่ไม่มีใครไม่ใช้แฟดไม่มีใครทำอะไรเลยด้วยตอนนี้ฟาร์มทุกคนมั่นใจในข้อมูลตัวเองSet off, but I don't know if he's going to be given the time to do so. Pings coming down from the side of T1 of the bot side jungle. Zeus finds on Shadowing Strike going in, the crash down as well. Bin looking for the follow up here onto Zeus, the hero's entrance, and on just oversteps. Gumayushi อยู่ๆจะสู้ก็สู้ sends him back to the fountain, and now BLG และเป็น have to play a 4v5. คนดีคนเดิม Try and contest. I think their decision น้อง will อ be อน not to. They'll just back away, clear out their own jungle, but On went in on Zeus and T1 แล้วแบบ immediately collapsed. ได้มังกรโดยที่ไม่เสีย priority บาลอนด้วยวาดแบบยังอยู่สามเหลี่ยมอยู่เลยวาดยังอยู่ตรงพุ่มบาดาน่าอยู่เลยแบบวาดมีหมดเลย On definitely bit off way more than he could chew, and that is a 100% nervous, and I'm not even playing. It's just monumental. 28 นาที You, it's not just your team, it's 10 นาทีอะที่ไม่มีใครใช้แฟลช family, it's your หมายถึงว่ามันแทบไม่บวกกันเลย supported you through thick and thin. ตึงกันมาสุดๆอะ And ตรงนี้แหละตรงนี้ pressure on you, Shadowing Strike going wide. Shun เฮ้ย tries to dash across กู the โดน board, but immediately he's locked up, goes in with the catapult, and Gumayushi pops the feather storm. ระวังข้างหลัง On Shun down to half HP. Ben gets onto the back line, Gumayushi cleanses away, but Ben has already put Fekir it in ne the var? dark. Kevin is next up. BLG find 2, T1 able to back away for the moment, but the TP behind by Ben as he looks for a little bit more. Oh, they go back in. Baker flashes in, and down goes Knight. อติมา Once again, when you ได้ need หมดเลย someone, when you need โอ้โหอ่ะโอ้ยมีทีพีนานทีแล้วก็เฟกเกอร์มาแบกทีนี้เฟกเกอร์โอ้ยเฟกเกอร์ชนโดนด้วยโอ้โหเฟกเกอร์ชนโดนเขาแฟดไม่ทันเฟกเกอร์โอ้พี่เฟกก็แบกคือ Was true to its name as Faker in T1 จากกูไปชี้ตายเมื่อกี้กลับมาได้ descends from the sky โอ้ and เฟกเกอร์ T1 turned the แต่ว่าแบบ fight พอ in มี their พร้อม favor. โอเนอร์ด้วยโอเนอร์แบบ Ground may be heavy, but it belongs to Faker, and they're gonna pick up the Baron. What a T1 เหรอ turnaround! BLG เฟกเกอร์จะสมัยที่ 5 ถ้าเกิดชนะ started out so well. เฮ้ยมึงมา They killed โอเนอร์ไอ้ใครวะเคเลียมาช่วยหน่อยดิเคเลียลูกดีกว่าแต่น่าจะได้แล้ว
the flank that comes in from Bin to follow up the โอ้ย engagement. เฟเกอร์ลอยแบบลอยทำให้บินมันต้องกดนาฬิกาแล้วบินมันมาเหมือนแบบจะดักแบบดักโหดไปอ่ะมันดักแบบดักเยอะอะคือช็อตแรกเลยมันเป็นช็อตที่แบบคือโอเนอร์มันใช้โดนเจโฟไงเจโฟมันแบบโดนตันแบบลอยกลางอากาศแล้วคุมาชิแบบต้องแฟดออกจากอันนั้นอะแล้วบินแบบได้แองเกิลพอดีแล้วเคเลียพยายามช่วยแล้วมันช่วยไม่ได้เคเลียก็ตายแล้วช็อตนี้แฟดไปโอเนอร์ได้คิวชาไม่โดนไบไนท์แล้วตรงนี้สวนจิ้มโดนพอจิ้มโดนปุ๊บแบบสวนเลยเฟเกอร์แฟดแล้วยกแบบตายเลยอะไนท์แป๊บเดียวแล้วพอบินเข้ามาปุ๊บก็เฟเกอร์ถอยระยะมาหน่อยนึงอันติดักบินโอ้โหแล้วแบบชามก็ดูช็อตเดียวดูการเคลื่อนตัวของเขาเอลก็ไม่ได้แฟดด้วยช็อตแรกแต่แฟดก็น่าจะไม่รอดมันมีไอ้ลุงนั่นน่ะไอ้ลุงกากันเอาหุ้ยตัดภาพอีกทีอะไรมันการไปเลยเฮ้ยมาทำไมกันนะหุ้ยคอมโบแปลกๆแล้วมันตายสองคนนะเนี่ยไม่น่ามาเลยได้หนึ่งได้เอลช่วยกันหน่อยคู่สามคุณเฟเกอร์เฮ้ยมาหมดได้หมดเลยเฟเกอร์ไม่ตายสุดยอดของช็อตนี้เฟเกอร์ไม่ตายด้วยโอ้เฟเกอร์ไม่ตายได้ไงวะUnkillable Demon King มาช่วยน้องซุดที่แบบโดนลุมอยู่อะแล้วแบบนี้มีไนท์คนเดียว18วิเขาได้จะได้อินทีเฉยปะไม่น่าแต่ว่ามันเป็นแบบมันเป็นบอลลอนไงบัฟไงที่ว่าจะเอาบอลลอนเจ้าเด็กท่านแล้วเฮ้ยที่ว่าก็ร้องที่ว่าจุกเดียวนี้ที่ว่าจะที่ว่าจะที่ว่าชนะได้แชมป์เบอร์อีกครั้งเบเกอร์ได้แชมป์ครั้งที่5แล้วน้องได้แชมป์ครั้งที่2สุดยอดมาก5เกมแบบสนุกสุดมันไม่เชื่อเลยและเล็กเลดได้แชมป์ด้วย3 World Finals in a row for this roster. 2 of them victories. จาก 2-1 กลับมาเป็นแบบ 3-2 ได้ From this entire T1 ช็อตที่เฟเกอร์ช็อตนั้นคือแบบเมคเพย์ชนะเลยอ่ะโคตรมันเลยคิดเลยร้องไห้แบบร้องโฮเลยอ่ะแชท World Championship title. We are witnessing such a legendary resurgence from T1. A new era for T1 and an incredible performance. โรเตอร์เดิมเข้าปี 2022 23 24 แล้วชนะไป2ครั้ง Please keep that roster together. โรเตอร์เดิม That right there. สุดยอดมากทีวันชุดนี้ จ้องหัวน้อง Heartbreaking for BLG to be so close. บอลร้องไห้โหทั้งที่วันชนะทั้งไอ้บอลชิมชี That's what you like when you face T1, when you face โอ้โห the best in the world, the defending champs. You got to prove it. And today it was T1 that บอลก็ดีใจร้องไห้แล้วหรอ presented by โอ้เฟเกอร์โคตรแบกเลยอ่ะ I can't think of 5 players that deserve it more. From 4th seed in the LCK, 1 game away from not even qualifying to the World Championship, to making it all the way to the final. เดินไปชูถ้วยเนาะ game banger. They will lift the Summoners Cup once more. Oh, those steps must feel so sweet. A 5-game banger, as you say, Betty. T1 take to the main stage, and they deserve every accolade that is bandied towards them. สมควรค่าจริงอันนี้ London, Europe, the world, give it เรีย up. ร้องไห้อะเพราะว่าแบบมันเป็นปีที่หนักมากของทีวันครับแต่ทีวันก็ทำได้เวิร์แชมเปี้ยนปี 2024 ทีวัน
think it's a little bit. อย่าดึงเยอะเดี๋ยวมันหลุด A little bit. รู้สึกมันเหมือนจะหลุด Just ง่ายๆไม่รู้ unbelievable. Truly unbelievable. An incredible run. T1 have done it once again. 7,000 คนดูช่องบอสเหรอครับน่าจะมารอเดี๋ยวพี่ก็ไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น And they push them to the very brink. รอดูเหมือนกันว่าจะทำยังไงนะ T1's 5th World Championship, and they will raise that cup once more. อุ้ยตอนนี้คนดู6,000 กว่าในช่องอย่าลืมไปโหลดแล้วก็ล็อกแลนด์เวิร์กกันด้วยนะ 6,500 เนี่ยสุดยอดว่ะสุดยอดโอ้สุดยอดจริงซีรีส์ L ปีนี้แบบสุดยอดจริงๆนี่แล้วต้องให้ AD ช่วยซัพพอร์ตเหมือนจะยกไม่ไหวเมื่อกี้ AD ต้องเข้ามาช่วยคุมาชิไม่ต้องห่วงเฟเกอร์ถือบ่อยครับคนนี้ถือมา5 ครั้งแล้วรู้น้ำหนักดีFaker is one of a kind to say the least as he raises that trophy for the fifth time. The team around him obviously deserve all the praise as well, but I mean, I think it's fair to say the greatest roster in League of Legends history. วันนั้นพี่ได้ซื้อเสื้อซูดนี่แหละซื้อไม่ทัน1 นาทีหมดกูแบบ1 นาทีหมดอ่ะมันคนหรือโรบอทวะกดกันแบบโคตรเร็วโอเนอร์แอบไปดมนิดหน่อยโอ้แล้วชนะแบบดีมากคือชนะแบบนี่เฟเกอร์ทำผมให้ตุ๊ดด้วยนี่ Let's take a look back at T1. 챔피언으로 참가했고 챔피언으로 떠날 계획입니다. โอ้โหเรามาเพราะว่าเรามาเป็นแบบป้องกันตำแหน่งแชมป์แล้วก็จะมาเป็นแชมป์อีกครั้งตู่ก็ทำรอเลยเหรอวะ T1 may have limped through summer, but this is Worlds, and they are here to stay. T1 again managed to find a favorable fight, but Faker's not done. Faker! He gets the double. That was insane. มันนะทุกคนมันหน้าแต่ปีหน้าไม่ต้องห่วงปีหน้ามันแบบมันสุดๆแน่นอนปีหน้าระบบการแข่งขันเขาจะเปลี่ยนเผลอๆอาจจะได้เห็นทีมไทยไปโลดแล่นหรือเปล่าไม่มั่นใจปีหน้าโชวี่บอกว่ากูแบบเดี๋ยวจะตัดช็อตเมื่อกี้โชวี่มาอีกนะโชวี่กูกลับไปกูสาบไม่อยู่แล้วแท้ๆมันมีสิ่งที่สำคัญกว่าT1ตอนนี้ BLG now. Ladies and gentlemen and everyone else, it is our ไปแล้วเหรอ privilege to bring you at the World's Finals. It's just a bloody brilliant re-engage, isn't it, from T1? As Faker is not of this earth, he finds everything T1 were looking for. T1 are the past, the present, and the future. A new era, the same empire. โหเป็นคอนโดรัว เงินนี่คืออะไรอ่ะอ๋อวิเฮ้ยอ๋อมีแค่นั้นเหรอโถ่นึกว่ามีอะไรมากกันThis year's champions and welcome you to the legacy of greatness. 2023 월드 챔피언십 우승을 다시 한번 정말 축하드립니다. 이 자리에서 함께 여러분들의 위대한 유산을 이루어내는 시간을 함께 보낼 수 있게 돼서 정말 큰 영광입니다. Your journey throughout the season and the tournament was nothing short of incredible. It was a joy to watch you rise to the top and claim your victory. You have made your fans, all fans, and the LCK very proud.
올 한 해 T1의 여정 그리고 이번 월즈에서 T1의 여정은 정말 경이로웠습니다. 이렇게 또 한 번 우승을 이뤄내면서 여기 계신 모든 팬분들, 시청하신 모든 팬분들 그리고 LCK를 자랑스럽게 만들어 주셨습니다. สงสารแล้วอ่ะพี่สงสารพี่เป็นคนสงสารคนง่ายอ่ะเจออย่างนี้สงสารนะสงสารบอสนะพี่เป็นคนสงสารง่ายว่ะเห็นแค่นี้สงสารแล้วจริง